thawh te sawmin vawiin ni ah hetiang anga Pathian fak ho na tur hun tha tak mai kan ta ni hmang a, Pathianin min buatsaih sak avangin a hmasa berin kan Pathian hming fakin awm rawh se. Vawiin ni ah lo kal khawm zawng zawng te in zan chungah Pathian thlamuanna a tharin lo thleng rawh se. Kan tam kan tlemah Pathian a innghat lo va, ka hming avanga mi pakhat emaw pahnih emaw an awmna apiangah ka tel zel sia a ti a ni. Hallelujah. Chuvang chuan Pathian hminga ringtute kan pun khawmna ah hian kan tlem kan tam hi Pathianin a en lo va, mi pakhat emaw pahnih emaw kan awm khawmna apiangah Lal Isua hi kan hnenah a tel zel a ni. Chuan thil pek te pawh hi kan pek tam leh tlem kha Pathianin a en lo va, kan pekna thinlung phal taka a hnena kan pek letna thinlung lam kha a en zawk zel a ni tih kha kan sawi duh a ni. Vawiin nia kan lo kalsan kan hre vek a, lehlamah chuan ka pavana thih cham thlali kimna a ni a, lehlamah chuan amah kan ngaihna leh amah kan hriat rengna ni pah fawmin Pathian thu leh hla a inpawl ho tura lo kal khawm kan ni. Hallelujah. Chuvang chuan vawiin nia kan lo kal hi hei Covid lakah te tichuan ram buai lakah hun khirh tak leh hun harsa takah ram hmun hla tak tak miune hla tak tak atangin kan lo kal khawm a, hun kan rawn pe ta sa sa chu kan thinlung leh kan thlarau Pathian lamah hawng ila, vawiin hian Lalpa aw hriat i tum ang u, Pathian pawlna a tharin dawn i tum theuh ang u. Chutichuan helaia kan lo kal khawmna hi a thlawn a ni dawn lo va, kan kal lam leh kan haw lam a inang dawn lo a ni. Pathian pawlna thar, thlarau lam malsawm a thar kan dawng ngei ang tih ka ring tlat. Chuan kan thinlung leh thlarau Pathian lama i hawng theuh ang u tih kha ka rawn insawm duh hmasa a ni. Le vawiinah kan hun hman dan tur chu kei chair ka thawk a, tichuan Bible chhiarna ka nei zawh ah hla kan sa leng a, hla kan sak zawh ah kan hun te Pathian hnena min hlan sak turin helai ah ka pu Thianga erawh ka pu Thianga'n vawiin ni kan hun te Pathian hnena min hlan sak ang. Chumi zawh chuan inneitu lam atangin thusawina hun kan hawng ang. Chuan a thinlung a awm ang ang te kan tanin tul a tih apiang hun hmanga thusawina hun kan kan hawng ang a, chumi zawhah chuan kan vaiin tawngtai rualna hun kan hmang leh ang. Chuan hla kan sa leh ang a, Vawiin Pathian thu min hrilhtu tur chu helaiah Rev. Vankhawpui Bawia a ni ang. Chuan hun tawp lamah thu pawimawh puanna hun kan hawng ang a, thu pawimawh puan tur a awm leh chumi hunah chuan thupuan thu pawimawh sawina hun kan hawng ang. Chumi zawhah chuan hla pakhat kan sa leng a, helaiah Rev. Daniel Singkamloa malsawmna in vawiin ni kan hun kan hun serh kan ti tawp ang. Chuan hun kan neih dan thlirin Pathian fakin zaihona kan nei chhunzawm leh zel dawn nia tih kha vawiin ni kan hun hman dan tur kan sawi hmasa duh a ni e. He Pathian thu kan chhiar ang e. Thawmhnih Korin bunga chang khat atang hian thui deuh tak kan chhiar ang e. Thawmhnih Korin bunga chang khat atangin kan awmna leia in hi thiat mah sela vanah in kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Van ata kan awmna tur sin thuah chak em em in hemi inah hian kan rum tak meuh si thin a. Chutianga sinin awm ila saruakin kan awm lovang. Keini he he awmna a awm te hi rit phurin kan rum tak zet si a, sin lova awm kan duh vang a ni lova, sin thuah a awm kan duh vang a ni zawk. Thi thei hi nunna lem zawhin a awm theih nan. Tin, chumi ngei atana min buatsaihtu chu Pathian a ni, zakhamna thlarau min petu kha. Helai thu hi tawi tein minute khat hnih lek kan sawi zau lawk. Chang khatnak khan kan awmna lei inn hi ṭhiat mah sela a ti. Kan awmna lei inn a ti hi kan chenna he inn hi ni lovin kan taksa hi lei a vaivut a siam a ni a, hei hi lei inn tiin a sawi. Ṭhiat a ti chu thi sawina a ni. He kan taksa veivut a siam hi kan thlarau tan lei in an i ta. He kan chenna lei in hi ṭhiat mah sela engin nge ṭhiat ang natna hrik in a ṭhiat thei a ni. Thihna in maw thihna chu chi hrang hrang a awm a. Hei tunah pawh covid avangin kan thi ṭeuh a, accident in sipu bipu cancer in natna chi hrang hrangin thisen sang tuitu te maw natna chi hrang hrang ten he kan lei taksa hi chu a ei chhe thei a ni. Tichuan motor a sut tein accident tein bomb puak tein kan taksa hi chu a chhe thei a ni. He kan lei taksa hi ṭhiat mah sela van ah in kut a sak lo chatuan in kan nei. Hallelujah! Chu chu tirhkoh Paul an min hrilh a ni. Voi hin he lei ah chauh hian in i nei lo. Van ah khian kut a sak lo che ve thei tawh lo chatuan in kan nei a ni ti hi hre thar leng u. Chuvang chuan he lei hi chu kan khualzinna ram mai a ni. Mikhual vek kan ni tunah hian maw? He lei ah hian cheng mah ila he lei ram mi kan ni lo. He khawvel mi pawh kan ni tawh lo. Chatuan ram mi kan ni. Hallelujah. Chuvang chuan nakinah kan chatuan van inah khian Pathian min koh hun a thlen ah chuan kan la haw ve dawn. Chu chu tirhkoh Paul an helai hian min hrilh a ni. Kan awmna leia in hi ṭhiat mah sela vanah in kut a sak lo chatuan a awm tur Pathian hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. A va han thlamuan thlak em! Hei kan hla, kan hla sak reng reng kawl hla te hian en ila vanram ngaih hla vek hi ni. Hla zawng zawng hi maw han en ila kha nichin a kan hla sak zingah pawh khan chatuan ram chu ka hnaih deuh deuh zel tih te, ka va ngai em tih te maw vanram ngaih hla vek hi ni. Chu hla chu thu nia thu chu hla tiang deuhin hla kan han sak chiah vanram nen khian a inzawm zat mai a. Chutah chuan a hla thu khan min rawn pawl ta a, vanram khi kan mitthla rawn lang nghal ta a, hla kan sak rual rual khan vanram nen khian kan inzawm a ti khan he leiah hian cheng mai ila van nun kan tem pha tlat mai a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan Tirhkoh Paula ten He khawvela cheng reng chung hian kan khawsakna chu van a ni ti daih a lo. Chuvang chuan he leiah hian cheng mah ila van nun kha he leiah hun chhuahin a awm a, kan khawsakna chu van a ni kan ti thei a ni. Chu chu tirhkoh Paula'n a rawn sawi thla zel a, he kan taksa hi chu natna ten a ei chhia ang, mahse vanah kut a sak loh che ve thei tawh lo chatuan in kan nei. Chu chu van taksa in Chatuan ina kan len tur thu sawina a ni a. Chutiang anga awm tur chuan chumi ngei atana min buatsaihtu chu Pathian a ni a ti. Hallelujah! Pathian chuan chu chumi chatuan in chang tur leh chutiang anga awm tura min buatsaihtu chu Pathian a ni a. Engtin nge min buatsaih kan tih chuan zakhamna thlarau min pe. Hallelujah! Zakhamna thlarau Thlarau Thianghlim in min chhinchhiah zakhamna chu kei ai mai hin ka nu le ka pa te rual vekin nia kei ai man in hrefiah zawk in ka ring a zakhamna tih chu hei amah khanna ang deuh hi a ni ber mai. Tunah chu zakhamna thlarau a ti Thlarau Thianghlim chu Pathian in min pe ta vek a kha kha nakinah a lo kal leh hunah aw hei hi Aw kha zakhamna pek sa a nih kha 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 a chiang sa tihna a ni. A mohual khi in a cheng tur tunah min chhinchhiah sa kha zakhamna thlarau min pek khan Pathian in min lo buatsaih reng hi a lo ni ta. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiin niah hian he leiah hian cheng mah ila van khua leh tui kan ni a, van mi Vanram mi le sa te kan ni. Tung he lei a kan taksa he lei in hi chu ṭhiah hun a la awm ngei ang. Mahse, van ah inn kut a sak lo, che ve thei lo chatuan a inn nghet kan nei a ni tih vawiin ni hian i hre thar leh ang u. Chu mi a chang ve ngei tur chuan Pathian chu min buatsaihtu a ni a, min buatsaih dan chu zakhamna thlarau min pe theuh. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Kan hun te Pathian hnena min hlansak turin Pu Thianga Krista hmingin lo sawm ang u. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lalpa, vun hun ṭha hun duhawm. Kawrvana thihcham a thlalina te nangmah fak leh chawimawi thei tura he hmunah zozai zaipaw leh kohhran ho te min hruai khawm avang pawn kan lawm em em a lawmthu kan hrilh a che. Chuan hei hmingin Pathian fak chawimawina te thu ngaihthlakna te kan nei zel dawn kan thil tih apiangah nangmah Thlarau Thianghlim min awmpui la min chenchilh la thlamuanna te lawmna te hlimna te thar zela mitinin kan lo chan theihna turin mal min sawm bawk ang che. Chuan Lalpa kan tih tur a bul atanga tawp thleng min hruai a min awmpui tlat tur chein min chhandamtu Lal Isua Krista hmingin lawmthu chungzal tanpuina kan dil e. Amen. Hla na thlan a om em? Hla kan sa anga hla kan sak zawh ah inn neitute lam atangin thusawina hun kan hawng ang. Thu thu in sa mem aw ni lo deuh ve pro thu in sa mai la lam duh duh lam tho lam in Pathian ang chung ah Pathian ang chungah hin na hmualpui Ang ni a se. Vawiin ah hian ka hmangaih tak le ka duh tak kan pa Reverend Dr. Clifford Vanthangan rin lo takin min kalsanna a thlelina ni ah khawhar ka ei lungleng tah hian u le naute tah min rawn kalpui a, min rawn hnem a, min rawn tawngtai sak a, in hun hlu tak min pek avangin ka lawm a, Lalpa in malsawmna pe cheuh rawh se. Heta kan pa lama unau tiah chuanin ta hi Job nu hi a fanu a nia, a nau fa a nia, Job pa a lung a leng ang a kal cham a ni an tia. An lo chawk chawk in an rawn riak a, zan hnih an rawn riak a, chutah ka thlamuang khawp mai. Ta ka naunu te ho pawh ni se, ta kan pastor te hmaizah tlak upa in rawn len thei vangin pawh ka lawm. Boruak hi a that lo vangah covid a awm nen, chule ral a muang lo nen mi tam tak rawn kal chu ka duh mahse boruak a that lo vangah khan mi mi tam tak pawh kha kan sawm ngam lo a, Pathianin a mawi Pathianin a tawk a tih a tih zat kan rawn kal a, ka lawm e. Kan pa Halkha nih vang Halkha ṭawng hi ka sawi zuah zuah Mizo ṭawng hi ka sawi zuah zuah thei ta lo mahse vawiin chu mahni ṭawng tein ka ṭawng ve a amah pawh kal tawh bawk a van lam aṭang a lo chih chu chiat la lo che ve mai ang a le chule tah ṭhian ṭha ber kan ti ang chu Reverend Puia pawh a rawn kal a a hmangaih em em a nia a boral hma khan hei ka thian tha hi aw fate nei faphir te nei kan en lo nia kan ṭau an che lo nia i leng ang i kal ang a tia aw le aw le aw le ka tia aw le aw le ti khan kan kal hman ta lo a maw kha kha nia a chanchin kha a thian khan in a hre tam zawk ang a rawn sawi ve leng a a puai ten tlem ten ka rawn sawi ve ang a a min boral san hlim ah kha chuanin ka rilru hi min vawn a la tuk a ai Pathian hnenah pawh hian ka lo awm lo lek lek a mahse thla khat te khan khumah ka tuar ka dam lo nen thla hnih chhung khumah hian ka awm a mahse Pathian thlarau khan min rawn awmpui zel a vawikhat chu ka rilru mang ang la tuk Chule a rengreng ah keimah hi motor ka tla a, ka ke te tliak a, ka kut te tliak a, keimah zawk hi thi tur ti reng kha ka nia. Keimah zawk hi thi palang tiah tiah en kan nia. Mahse amah zawk kha thi palang ti ngai ngai lo hrim hrim kha kal ta thut mai kha chu a mak a mak in a mak law law a nia. Khatah khan in mihring nih la lam in engtin mah thlamuanna tur kha awm tawh lo. Mahse Pathian in van atang ka mut ka mut Rak khawm ah hian maw van van atang eng hian ti hian ma rawn chhun a, khatia eng ma rawn kap khanin ka rilru buaina leh lungngaihna leh ka manganna zawng zawng leh ka mittui zawng zawng leh engkim kha Lalpa'n operation min siam a maw a tun chu ka free Lalpa min fakin awm rawh se khatia Lalpa min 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 chhun eng hma kha chu ani vang ani ani vang ani chu vang ani ka tia mi zawng zawng hi ka kawk vek a mi zawng zawng hi an sual ka ti vek a chule keimah pawh hi ṭha lo ka inti ai pasal te pawh veng thei lo ka tia maw ka rilru ah hian buaina leh lungawi lohna khian a khat a mahse Lalpa min rawn awmpui hnuah chuan ka lawm Pathian zarah kum 45 pasal Pathian in min pe a Pathian in a hun a ti tawh a Lalpa in Lalpa ta a nia ama siam a nia a ta a nia a hun a ti tih takah Lalpa'n a lak tawh vangin Lalpa hmin fakin um rawh se. Chule ani chu a dam lai a naupan te atang sikul a kaina ah pawh Pathian in a hming hi Clifford Vanthanga niangin min thanna ropuina hrim hrim khi a pe. Genesis bung 12 cang khat atang cang thum kan chhiar chuan Pathian in Abraham kha minthanna ka pe ang cang a, hausatna ka pe ang cang a, malsawmna hnar i niang a, mi malsawm petu i niang a ti ang khan maw Lalpa in minthanna te pawh a pe a. Cuticun Paul sawm a pass a, takatu a kai a, takatu a kai lai ah pawh radio ah a zai a, radio ah hla i eng nge ni 80 a nei maw? Cule hla a phuah te hi cule kei pawh kan ulat lai khan hoi her dawh ti kha maw min lo phuah ti ti khan music lamah pawh ni seh instrument lamah pawh ni seh the first music band a neitu nia Yoshin Min Ta Zo Wan te Nu Yi Win te hemi Burma ram ah minta minta mi ho zong zong nen khan zaitlang in thingtlang ah ni seh lo kal an nia a tuna Vanlalsailo a hi nula an an uar em em a a sam a met te hi a sam tla hi nula an an char a mun phiah tur pawh hi a awm hrim hrim lo an tia chutiang in u Vante hi Hriphi ah Jubilee an lo kal a ni tingtang a per a dawr set nen a hmeltha si hetia a kal hi a ke hniak kha nula in an la an fun a keimah kha min hrilh le kan in nei hnu nia maw Clifford tlangval lai a ke hniak ka cang an tia a ke hniak cang mah khan lo lawm ania kha kha Lalpan ti khan in a lo chawimawi a chule Pathian zarah ka pa min boral min boral min boral san hnu ah khan ka pa ruangrai ṭha deuh hmel ṭha deuh kha nga ti nge Pathian in a lak tak niang ka tia ka pa ka pa te ka ko kha hre tawh lo khami hnu ah khan mihring hi khuilai tang nge kan rawn kal engtin nge kan awm dawn hemi kan taksa pui lei ah kan in thlak khan engtin nge kan awm dawn tih ang vel khan maw kan nun kha buai a ka ta khan ka pa thihna tang khan ka piang thar Cule ka pa min boral san, ka hmangaih em em ka nu min boral san le ka u Nem ani, ka u Sangpui ani, ka tapa Elvis ani, ka ka u pa te ka u nau zong zong, pi le pu te u le nau zong zong pakhat hnu pakhat an kal pakhat nge ni lungngaihna le tahna le mittui ringawt ti khan kan khat tua ti khan Cule kan kan pa nen cun Pathian zarah Bible kan zir tlang a, Bible school ah hna kan thawk tlang a, evangelist in hna kan thawk tlang a, ani cu Pathian in lehkhabu leh a tir a, lehkhabu bu 80 a lek ling hmanh a maw ti te khan Pathian hna a zo kan tiang cu. Cule a thih dawn vel ah a um dan atun 2021 a um dan khi a dang. 2020 then kha phone hi a tek zia a tadin hi a ngai a ti i phone dak hi a tam lutuk ka tia ai khawvel a um te chuan chanchin hriat a ngai lo American chanchin pawh hriat a ngai khawvel chanchin pawh hriat a ngai a tia kei hi Bible ka chhiar ngar ngar a mahse 21 ah khan tadin en tawh miah lo ani kha phone a phiat miah kei kha tadin ka en leh ve kan in thlak thleng a maw kan i thleng chang e kan nu nih tadin a zoh kei nih Bible ka rel tia nga he ti chun ani kha van kai tur lo ni to tadin vel kha a rilru hrim hrim a om tur lo a ai ma ne ram boruak tu hriat tur lom ka tia kei zong khan tadin ka en a ti khan ania atun 2021 January, February, March, April, May, June thlaruk hi Bible hrim hrim a chiar chule The Last Day a hman dan cu Bishop lehkha Beyond Dream lehkhabu kha letling ah tui khop mai Bible a chiar cule hemi kan inn te ah hian ti hian a kal amo voi khat cu helai viang ah hian in engtin nge ti cun ah kan inn te hi ka duh tuk ee ho inn hmanh ka hngal lo ee kan inn hi a nuam tuk ee ho inn hmanh ka hngal lo ho kan du zong ka hngal lo ka hin kan i pum bathal kan nei ka motor zong ka duh tuk zeihmanh vawlei cungah ngarmi ka nei lo Pathian nih fa ka pe lo nain ka zeihmanh poi lo voi khat te hmanh ka vui bal lo a ti mu tikhan in a lawmthu a soi kha ka bank thlam ah khan a cuah cam le cule July ni li ah khan Zing ah min boral sana July ni thum zan ah kei pawh ka khur hluah hluah a phia te ya tong ani pawh phia te ya tong tuma kan in hnem thei lo hata ka khur hluah hluah puan kha min ron khu a nga nge ti hian min ron kuah lo niang ka ti ka khur hluah hluah kha maw ma se ni kha oxygen khip tur kha a nei ve lo a a thaw a thaw kha a thaw zo to la oxygen ti hian Ti hian a ti a, anih lah khan nga nge i lu te nam a ke te i ke te vawt ten te min rawn dawm se ti kha lo duh ve ang. Ama min dawm tur ka nghak ani min min dawm se lo ti ve ang maw kan na ve ve tlat engmah mu le mal kha kan nei lo. Zing lamah chuan oxygen zo ta chu eng pawh ni se damdawi in kan pan ang kan ti kan pahnih te kan pan tur kha halai tang a ke in a kal thei taxi thleng taxi kan chuang kan kal rei lo te khan hian a zo ta mai a zo ta mai a kha kha a zawh hrim vel ah chuan in kha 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 ka ka tang chunga thi a ruang kha tah rawn kal se ropui taka kan kan vui liam tur kha ka rilru ah hian damdawi in a kalpui tur chauh chauh kha awm a pitu seiun chi ka va kalpui ni chu ka va kalpui a doctor in an en anga a dam leh ang tih ang khi ka ngai tlat a maw Doctor an en cun mei ro bu zan ah an in ron kal lo ti zan ah cun meithal kar ah tu ma zan ah taxi kal pawh um lo motor pawh um lo. Tikhan a nia zan mut kor cu lungji chate nen kor chate nen boral ta au au ma ti hian in kal sara ti min pe thei to si lo. Inn pa cu kan ke thei to lo um to lo an tia tikhan plastic in an tuam ah hmel te ani cu thlir hritlang au mei mei nih a taksa paw cia mi a lo a hmel paw khat in khat a hmel paw tha a ha paw pakhat a chalo mi ani kha Amah tawk ahcun in tu ve nak lai ah maw Chin min ta ni ve ah tikhat plastic khat an tuam i khe ah khan an dah a naktuk zing dar ta ron kal ruan ti ka va kal cu covid ani a cuta a vui liak thei lo mi shu ta chu me an ti ta tikhan in mi shu ta chu na lam ah cun kan kal a tikhan keimah te khan a ruang kha tikhan in ka va thlah liam a An khang na tur ah kawhhan ka va lut a mahse mei an tuah na taktak ahcun mi rap la tuk ah ka lut ngam to lo ka ron haw le a ka ti khan ni mei se khatia a kal hnu ah khan voi khat cu kan Bethel ah ka tong thai ah Lalpa va rap thlak ve kei fa la ka nei lo kan pa ber a la dam si kum 80 90 tiang a dam ka ring rapchia pawh kan nupa in kan ring i ron kal dawn to ti pawh kan ngak sia thi tur pawh kan in ready si lo a nga ti nge tia i lak mai le ka tia mu khatia ka tawngtai lai kha Lalpa an min ron bia an e ti chuan in pa hi an a thaw a zo to khawvel ah ka terh zok zong a zo to ti Lalpa men in fak ro fak in om ro se cule in pa piangthar na tura kum thum chung i tawngtai a a piangthar a in pa i tuam lawm le in hmangaih kha i taun a zo to min ti Lalpa men fak in um ro se cule eng pawl ni se tuna kei ka rilru ah ka ngaihtuah dan cun piangthar lo thi an khawngaih thlak um le tuk a a piangthar to thi cu Kha taxi cungah khan ani cu van ah kai tawh ni mei a a dang kha cu a ruang ka buaipui kha ni mei a va zoh tawh mei se maw amah cu van ah kal tawh a cule Bawicin pa kan ti hi nitin phone min bia cu cuan in ei u van cu ka hngar tuk e ka hngar tuk e van ah a kai pak i Pathian nih ka mu le van ah vun kai ciamam le van kut kai a hong le vancung mi tam tuk an i lawm tuk le an don le an lam an i nuamh ning cu hallelujah u van ka hngar ning cu kal ka duh ve a tia rei lo te ah Bawicin pa kha thi ve kha kha mi kha pakhat pakhat khan an kal maw Bawicin pa kal kha ka thla muang le tuk nia Nge ti cun aman a hmu bawk sia, a thian an i bawk sia, nitin ron kal ni bawk sia. Van an va in tawk dawn a, an khua har dawn hrimhrim lo ka ti mu. Yang puan ni se, thla hnih chung kha khut cungah ka bawk a, zun ka ngai a ka tuar nasa. Mahse Pathian in chakna min pe a, July le August zun ka tuar, September le October cu mipa hna nih hmeichhe hna nih ka thawk. Kan inn hi lehlam tete hi hei hi kutdu in kan sa dawn ti nih vang khian inn hi ṭha takin kan sa lo hrimhrim. Caan phio tian kan dah mai mai a duh le ti hian um a duh le ti hian um ruah sur le a duh na piang hian a put a khakha a um lo cu ruah a put mi tete paoh kha ka va siam a ngai. Tin bo si te ka va hnoih ka mit chungah te lut a dam lai ah khan Ei, a hniang reru te ka pawng te hin rak ṭhu law rian ka ṭuan mi hi rak ka zoh law ka tha nuam tuk lai ti. Pa rian pa nih ṭuan, nu rian nu nih ṭuan ka ti. Hmeichhe na cu Bible chiar ṭawngṭai nang mipa hna i thawk nih kha nangmah zong kha run ṭawngṭai ve la ka tiah a kiang te ah ka lo ṭhu le a nak thawk kha ka lo en lo te kha A kal hnu ahcun ka innchiar lo tuk mu. Kiang te lo ṭhut tak tur ka tiah. A um to lo taktak cu tin maw si ka han noih taktak cu oi ka au. Tin maw si hei ka noih zo lak lo lo ai tiah dar sawm khan te kei ni nupa mak dan cu kan man lo kan man la ngai lo hrimhrim. Kan inn te kan siam ṭha ring lehlam ah tin maw se lo piak lehlam ah inn a lo put lehlam ah thian ṭhan lo kal lehlam ah ṭawngṭai an lo kal chungkua cun pahnih co nih si a buai ber chawmeh lian ber chawmeh chung tam ber pakan sirtu tam ber nula pathum an um pawl in nan deih lo hrimhrim mahse kha zong zong kha Lalpa malsawm na nia ka rilru um cu Solomon Solomon hi a inn ah chaw ei hi nikhat ah mihring singli an hnia maw? Solomon siangpahrang hi Lal Solomon a inn ah chaw ei hi Nikhat ah chaw ei hi leta singli an nia. Lalpa ka inn ah chaw ei hi nikhat ah sawm a tling tak ning ti rawh ka ti kha keimah ṭawngṭai ka duh dan kha nia mu. Le kum rei to atang kan in hei Calvary Hospital ni se taksa lam dam lo nen rilru lam dam lo nen thlarau lam dam lo nen damna hmun ni rawh se ti kha ka duh dan ani ang khan atu na hian in a taksa dam lo na tang motor accident na tang pawh Lalpa'n damna min pe dam lo chungin ka dam lungleng chungin ka leng a reh kan ti mai ang ka rilru a ke sawm ani mai mahse Lalpa in ka rilru ke zong zong kha damna min pe a keimah ang rilru ke tete meithai tete a va enkawl tur va tawngtai sak tur a pe tur ka ni ti kha ka in hria mu chuta vanga ani kha ruang ruang vui a tong lo kan tiang chu a ruangah khan Pathian thusawi pawh a um lo a mahse a ai tam zawk in that in van a kal ni chama Pathian thu kan sawi zel dawn a kan lengkhawm zel dawn a thlan kha a neih lohna chhan kha a chhan a lo awm a khatah khan ka kut chungah thi kha rawn hawnpui se thlan nei tur kha keimah hi mi ka ang lo a Ka ke artui hi zei a ni a, ka ke hi a hnai reng a, zantin hnai dip a ni a, ka ke hi thlan a kal theih lo. Thlan ka kal le a hnai hnga. Cule hemi ka tak phil hian maw a san vak a ka ti khan in a hnai hnga. Damdawi inn ka kal thei lo, mithi kiang ah ka ṭhu thei lo, thlan ka kal thei lo. Cuta bang ah Lalpa a thlan kha a dah bo mi nia maw. Cuta bang ah thlan siam kha lehlam lehlam ṭhiam ṭha tein amah um lo mah seh, thil a maw eng um a te thlan neih tir ve la an tia a ni awm tak ti cu ka tia mahse Lalpa kei kha thlan kal min awi lo bang ah thlan a ka va kal ah Ka va lunglen cun ka ke khan an i thei dawn lo a ka ke kha a hnai khuar zel dawn vangah khan Lalpa in ka nihna hriat vangah thlan kha a dah bo ania maw Adoniram Judson pawh kan Bible letling tu ania mahse a thi kha lawng cungah thi ah a ruang kha tuipui ah an paih mai a maw cutiang in Pathian in min paih bo sak a amah tak cu van ah a kal a cuta vangah engpoah ni seh Lungphun te hi kan inn kiang te ka siam a India lam lung ka ca maw a la zoh deuh lo a zoh le ta ka dah leng a tung khi ya yi reng kun ka ti theih tawk te ka dah a cule thlan lung ah lekha ka ziah dan poh ta kan nupa in hallelujah zing ah zan ah voi zakhat kan au ziah Hosanna kan au ziah Maranatha Isua lo kal to ro ti kan au ziah cutia kan au tlan te kha ka ziak A topic ah cule rapture ah min hmuak ro rapture kan in tawk le ang van kal ni ti chauh kha ka ziak a cule ringtu cu thi um lo van ah kan nung ani lo le khuavel ah kan nung ani mai ani van lam atang min pui anga kei khuavel atang rong kan bawl tlang dawn Lalpa min fakin um rawh se soi tur kha tam viau ma se heta thu soi tur A ṭhianṭha Reverend Puia pawh in a soi leng a, a cam piang ah khan soi tur a la um leh dawn a. Cule keimah ka thil hriat kha tawi zawng tein ka soi ang a. 1981 ah Pathian aw ka hre tawh a, khawvel pumpui ah i kal ang a, chanchin ṭha i soi dawn ti kha 81 April ah min hrilh tawh. Cule Rengkun ah in son ang a tiang a in son. Cule kohhran ni lo hetiang fellowship i hruai ang tiah ka hruai ko. I min hi a thang tuk dawn a tia maw? I min hi ropui takin ka ti ropui dawn a tia maw? Ka min hi a thang law law. Ka motor tlak pawh in a thang. Kan pa thih dan pawh na miah lo e. Ana ti pawh um lo a boral ta ti kha khuavel a hning ani mai. An tuar na ve le tuk ania lehlam lehlam in maw khatiang na nia pakhat pakhat hian mihring nih dan tur ni lo ang hi piang hi mihring a kan suang tuah ngam lo hi ka cungah thleng zia cule i hausa lutuk ang atia Pathian in hausakna poh min pe hallelujah eng poh ni se ei tur min pe fen tur min pe ka du du thil ka thlak thei a i thil i u kan pa i thil i ka va mu lo ve tia dawr ah ang teuh alom ka tia thlak zel a ron kal a pia ka du du ka pe Voi khat pei cu Esther nu ron kal ka pe kuang khat nga tinge kuang khat em em cu i pe ka tia ka rilru a um tlat alom ka tia. Australia kan kal ah kan thiannu in kuang khat cian na duh duh thim a min tiah Lai thil khi man to deuh nia Lai thil khi wan sada a nuai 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 in nia mu nuai te lin nia i duh duh la ro tiah kuang ka la ve kei pa kuang in ka pia kuang in ka la ve a cule kan pa dam lai tiah tata ni cu maw a thil hak khi in duh le i me lo ti la peng nak ang ceu a ki cu sia to i me lo ni a ti la peng nak ang ceu khan nia a po ni se ei tur kan nei le fen tur kan nei le chuan tur motor kan nei te lalpan hausak na min pe a khawvel ah lei hmun tam tak nei ma se inn tam tak nei ma se an thiak pakhat man kalpui thei lo A holh pakhat mah kalpui thei lo. Miro sana po kalpui thei lo. A unau te thil ka sufai vek a unau te amah ngaih berang cu ka tia a unau te ka thon vek. Ka tian nih thian tha ka pe vek a kei cu ka lunglen caan a en tur pakhat te ka dah a cu chauh kha nia khawvel khawvel zong zong i kalanga thu i soyang a tia House of Praise Ministry hi 2013 February ni thum zing ah caw ni thum kan nupa kan ngei a ni thumnak ah khan in Pathian aw ring deuh in a ron kal ah nan ministry min ding cu House of Praise nan ministry min ding cu House of Praise min Hallelujah Lalpa ministry min pi min min pe ka tia he ministry min hin kan ding a maw Lalpa pek ni vang ah Lalpa a thi ma lo cha om dawn. Hallelujah. Rat chia ma lo cha om dawn. Tuna po COVID lai ah po khan kan tongtai rin tongtai an ron kal rin. Tuna hei hi uvan te te an far nu nia mo siama sum chin nia Baptist CCOC ah kum hi rongbawl to nia UPC ah evangelist rongbawl to nia kan in hrangai mia lo. Mase a ta pa Pathian a lak ah khan hei ṭuan va la rawh tiah a ron dah ringawt a hei tawngtai khawl in a um a maw ke ma kum 40 lai tak Pathian min lo hre kha he thei zat zat ka kan ka soi miah lo a hei rongbawl rongbawl puitu Pathian in min pe hnga la Lalpa min fak in um rawh seh cule Pathian ram a ti chuan July le August ka zung ka ngai mun na tang ka tho miah lo September le October in hna ka thawk mipa hna ka thawk tui a maw tete kha maw ka siam ṭha vek bilat me ka ceh pawn lam paw in hi ka ti theih tawk in ka sa July August tun November ania December ni li hi thlanga kin na siama cu zawh cu ka thlok to dong Australia ka thlok ang Pathian thu soin Pathian ram ti le Pathian in kong ka hon le amasa chuan ama tel lo chuan engtin nge ka zin thei ang ka tia mahse Lalpa min awmpui ang ka kal nak piang ah ka thian te pawn min phone nang kal rawh i nung zui tur kan ready e i kal na piang ah in pa ai ah kan zui ang che kan zui ang che a rual rual in an tia maw i man na pawh kan siam vek tawh lungngai mi a suan tia chu ta vang ah an pa na kalsan tawh a tia ngai nep lo in mi khawngaihtu an tam nan le mi hmangaihtu an tam nan le mi ngaihtuah mi ngaihtuahtu an tam nan le hmangaihtu le khawngaihtu tak tak ka neih thei nan min ṭawngṭai sak tur ka dil duh che u 2019 America kan kal lai ah khan 19 kha thlaruk chung Australia America kan um ani America nuam dah ka mumang a piang le bishop le GS ka ka hmu a maw au nga ti ke nia America kan um si bishop tho tho ka mumang a ka mu GS tho tho ka mumang a ka mu believer ho ne zong an then thei dawn lo ni hi o ka mumang a ka mu zia ni o ka tia vai khat pai chu The beauty of God is at here tiin ziak ka tia a hnuai ah hin bishop ka hmu ni o ma chu ta bang ah Pathian mi thiang hrimhrim an ni hi ka ti. Le tuna ka hriat le chu kan pa boral hun ah eng pawh na se anmahni hi enkawltu tur an nia. Kei mahni chauh ka ni pawh le min enkawltu tur kohhranpui kan hnungah in awm ti kha Lalpa min hriattir a ni a, Lalpa hming fak in um rawh seh. June thla ni 18 le 19 le July ni ni ah khan ka beng lehlam tak hian maw dong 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 tiah in vua maw khakha mihring ri kan hriat cu beng pahnih nia maw khalam chauh in dong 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 eh eh darkhing an tum eh khakha cu thi dar an nia maw enge niang o ka tia keimah cu cule Pathian in boruak karah hian in prophet piu ro thu sawi ro tia. Indianapolis kan um lai pawh motor khat puiin thlarau lam kan thian kan in mihring 20 lai Indiana khua khi Indiana khua khi motor in kan hel a. Laimi vialte i ralring law nan i pum kho ti lai lo ee. Bawipa ra deng cang ee, chan ai thleng dih cang lai ee. Bawipa Jesuh ton ding ah i tim law ka tiah kan au a maw boruak ah kan au prophet kan piu a. Cule dong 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 ti kha vanlam cu an ready a mihring in ready lo a tiah kei khan midang an ready lo tian ka ngai a keimah nih nupa ready tur min lo ti kha nia kan pa lak tur dong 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 men lo ka lo reng lo amo midang ta na ka dah dei a keimah nih keimah ta na lo nia Pathian in wan in min pe to 2019 ah dong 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 a ti to kha ka thiam lo cule kan ron ho 2020 ah khan ka tong ta ya Pathian min te le hei rengkun hei fang ro u prophet piu ro u tiah kan motor te nen kha ni sari kan he Cutak pawh hian Burma ram hi malsawmnak kan pe a Naypyidaw thleng kan va kal a. Cule voikhat kan thiannu siamah Suibong timi kha Bethel ah ṭawngṭai ah kan Bethel ah ti hian a rin. Ru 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 ti hian a rin a tia. Lalpa in tia ti nge ti ti na nge ti. A piang le si me nakin ah tihan an hnin le kan inn hi an hnin dur dur tiah Lalpa eng a ti nge eng ti nge ka um dawn tiah ti engmah a piang le si me a tiah ah a piang le si me ti cu kan inn hi an bal dawn niang cu kan inn hi an bal dawn kan dawn sa dawn inn dang ah inn san lo kan ngai dawn a zaw le kan kir lei dawn ka tiah mah nih thu thu kan deih be ka pian maw mahse kan pa a boral khan ka thian nun An pa ka lak tur kha piang le si me ka ti khan i tun chiah hi ani min ti le Pathian cu thil a ti sual lo maw si man keng in ri tin a lo ti sa ne a thlan nei lo ko keima pa na nia maw a lak tum po kha ani le hun po kha Sunday zing a nia a tum chiah kha nia cule keimah kha Bethel ah ka ṭawngṭai a, ṭawng hriat lo nih tiang ka ṭawngṭai a, ama dam lai a nia. Ka tia ka ṭawng hriat lo a ka ṭawngṭai ah khan eng nge rawn kal ti cun Chau sanga ne ma bawa sa me chau sanga ne ma bawa sa me ti ka au cu. Cutiang ka au a 65 ka ni kum cia uvan hi Pathian in a la. Atun mizan kha ka birthday nia. Tuni 66 ka lut cia nia. Chau sanga ne ma bawa sa me ti cu Isua nen ka bawa ka sak dawn. Mana kan pa ka rinsan nen bawa ka sa a kan ti thei tawk an tia. Mahse kan pa aia an let tam a chak zawk Isua nen kan kal dawn a. Double blessing nen Pathian na ka thawk dawn a. Mithi an tho dawn a. Mitdel ten hmu dawn a. Bengchet ten hre dawn a. Miracle an i dawn a maw. Tabawa lun in Lalpa hna thawk dawn a. Calvary seyong kha Lalpa na thawk to dawn. Lalpa min fak in um rawh seh. Ka lawm e. Ropui hle mai. Tunah chuan kan vaiin ṭawngṭai rualna kan nei anga Pathian hnenah lehlamah lungngaihna leh Dr. Clifford a kan ngaih rual rual in Pathian hnathawh dan leh kan tani chunga Pathian kaihhruaina zawng zawng engkim mai hi Pathian remruat ah a innghat thiam vek a. Chuvang chuan a hmasa berin Pathian hnena lawmthu sawina te kan nei anga vawiin kan hun avangin tin kan tani nunna hmangin Pathian ropuina lang zual zel turin amah pawh thil mak ropui tak te nen Pathianin a hmang a, a dam chhung hun leh ni a ram zau nan thlarau bo tam tak man chhuak turin Khukzei ban uai thla te kai chhuaktu chuan Kawlram mai ni lo ram dang dang ah Australia, USA, Malaysia tiin Pathianin ram dang dang ah te chanchin tha hril tura amah hmang a, a ropuina lantir zel theihna turin tih tak zetin ka nuta ni tan kan tawngtai ang. Chuan kan thinlunga awm ang ang kha Pathian hnenah anmahni chhungkua leh helaia an in leh lo ni se ama tan hrim hrim pawhin kan rilru awm ang ang khan Pathian hnenah kan vaiin tawngtai rualna kan nei anga chuan tawngtai hnunung ber Amen kha kan inṭawm dawn nia ring deuh hlekin kan ti dawn nia kan vaiin tawngtai rualna i lo nei ang u. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. He ministry hi Lalpa he i le lut chuak zong hi Lalpa thlarau ah damnak famkim an hmu zel theihnak turin hmun in sawm bawk. He House of Prayer Ministry ko hi Lalpa a ti full zel la Lalpa kan Pathian mi tak te he ministry damnak an chan ah chaknak an hmu ah hlimna le lawmman lo chan zel theihnak turin. Hallelujah. Lalpa ka lawm e. Isa. Inen lawm ka sak. Sawm kan tawngtai kan Pa kan Pathian. Amen. Le atu ah cun hla pakhat kan sa le phawt anga cumi zongah thusoitu sawm ang na thlan in nei em? Tui kha ak tui kha kan kan hmu leh tawn nia in tu in ro cun khat lo ran hong lo ma in to lo le ti a. Ding in sa o. Amen. Aw, ka ngai, ka ngai. Ropuina ram mawi takah Daniel le Seraphim min tlantu Lalpa cu fakin chun le zan rem an soi lo. Cun Pathian thucah kan ngaithla tawn ah voina Pathian thucah min hrilhtu tur hi Reverend Khuapui Mawia ani. Ani hi kan kan hmuhpuitu pu kan hotupa ber a nia. Voi pawh hi ama min hui khawm vek kan nia. Pathian in amah hmangin min hui khawm a ni. Hi kan Bible School ah hei lecturer a thawk ka. Chuan ani hi Reverend Orden hmu tawh ania. Voi ni motor chunga kan run kal a ka ngaihtuah chu Puia hi an der ko khan ah chuan hei local pastor a thawk tawh lova marawh chu hemi zozai lengkhawm lama pastor ni tur hi Pathian in a lo ruat ngei ni hi tih hi Kawl ṭawnga luhman ni a hman a chiah hian ani hi a awm ani tih hi voi ni ah kan rawn tui hnih duh ani. Local pastor a hranpa taka enkawl nei lo mahse he zozai lengkhawm hruaitu tur pastor atan hian Pathian in a ruat a, min hmuikhawm hle em em mai a ni le. Vawiin ah Pathian thuchah min hrilh turin Reverend Vangkhawpui Mawia kan vai kut beng lo sawm ang u. Mahni hmalam lamah koih phei mai turah ka ngai. Kan kar a rem a rem zawng kan koih phei ve mai. Aw le hei vawiin ah ka thian pangainat ber mai ina khawvel min chhuahsan ina a hlali cham ama in leh lo tun hma ah Helai inn ah hian kei pawh Rangoon ah ka lo tlang nelna leh mahni inn anga ka lo neihna a ni. Helai ah te khin a chhun puk te kha a awm a, chu chu kan riahna thin kan chhun mutna thin a nia. Chu pawh chu ka mitthla a awm reng a, Tin Zakhain ram ah pastor district chairman ah ka va om lai pawh khan ka lo kal caah pawh helai room hi special room ah min pe a tah hin ka khuasa ṭhin a. Chutiang chuan mahse ve in ni ah chuan hei amah awm tawh lo hnuah a thuchah sawitu atana hun kan chang thei hi a hmasa in a kalsan ta Pathiannu Doctor Tantani hnenah lawmthu ka sawi a, tin a lo kal zawng zawng te ho hnenah pawh lawmthu ka sawi tel bawk a ni. Awle, a thu ah kan lut nghal meng a, Pathianin i lo ngaithla ang. Chanchin tha Luka ziak Chanchin tha Luka ziak bung khat chang 46 atang hian Chanchin tha Luka ziak bung khat chang 46 atanga 50 zo. Tin, Marin, ka nun hian Lalpa a chawimawi e. Ka thlarau pawhin mi chhandamtu Pathian chungah a lawm ta em em a. A bawinu hnam tlawmzia a hmu a, a khawngaih a. Ngai rawh, tun a chinah ṭhangthar zawng zawngin nihlawh mi ti dawn a ni. Mi chak khan ka chungah thil ropui tak mi tihsak a, a hming pawh a thianghlim a ni. A ṭihtute chu ṭhangthar thleng in a khawngaih zel ṭhin. A thu thianghlim kan chhiar tak te kan zatan Lalpa nih kan mal min sawmsak rawh se. Vawiin a kan thuchah te kan ngaihthlakna atan ah Pathian nen min hmansak turin i Pi Zami, Nurse Zami, a Pi Muani maw? Aw, Pi Muani kha ṭawngṭai min ṭawngṭai sak turin kan sawm lawk nge Pi Muani. Ṭawngṭai kule Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiin ni ah hitiang Ni ṭha, hun ṭha Lalpa nang min pe a, u le naute, ṭhen le rualte, hitiang ah i fapa i cawisan i mithman mi ropui Clifford Van Thang a Reverend Doctor ṭhennak in pe a ropui takin hmang a, rin lo takin khuavel a chuahsan a, nang in a nunnak i la a, Ṭhen le rualte lo kal khawm in hei ni thlali a kimna ni ah Lalpa kan in tawk khawm a. Lalpa kan Pathian hung vawiin ni ah hei a ṭhian ṭha ber mai Reverend Puia pawh cu Lalpa nang in i hmang a. Vawiin ni ah hian aw Lalpa kan Pathian hung i fapa in a i thinlung a serchuah tur zong lo i Lalpa a hmurka nang in hmang ka cuticun Vun a lo ko khawm i fate tan hian chanchin ṭha nung ṭha ber a kan nun mi siam ṭha tu le a bik takin innte Doctor Tan tan Lalpa thlamuanna famkim le malsawmna ropui tak a nih theih turin thunung soitu hmurka hmang zel turin Lal Isua hmingin kan rawn dil a che. Amen. Aw, Pi Zami ti kha kan ngai mai ti in ang deuh nge ni aw. Pi Zami cu khi kawrvar ha khi. Aw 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 ni zawk maw? Aw, a ti tak chu aw. Sabi san tam. Nien. Thanzami pawh nai tai a khi. Aw aw ka ti. Chuan Zuzana pawh Zami. Aw ne helai ah Pi Zami na hin ka ka hei pawlh deuh ani awm e. Min ngaithiam dawn ni kha. Aw le ve in nia kan Bible chang chhiar le kan thlan hi engati nge lusuna ni khua ah cun amah si lampang rawng dih ngati kan thlan tak aw kan ti ve thei a. Hetah hin kan cang thlan chan cu ka nun hin Lalpa a cawimawi e ti hi a ni. Tin a pahnih ṭhangthar ten nihlawh min la ti ang ti hi ṭhangthar ten nihlawh min la ti ang a ti hi kan cang thlan duh a ni. Tuna Mihring te hi thalai te pawh han in zawt tila atu te pawh hi mihring te hi enge ni khawvel ah hin kan thlak lel ber ti chuin hming than a ni. Mi hriat lar, mi ngaihsang, mi duh hlawh hi. Chu chu hmingthan duh luat avang hin thil mihring te hian tih loh tur pawh tam tak sual te pawh kan tih phah thin a. Chung zingah chuan hmingthan kan duh luat avang hian sumah te pawh hauhsat kan duh luat avangin tualthahna te, rukrukna te, thil ni lo tam tak pawh kan tih phah ta a. Thangthar tam tak voikhat ah Oluk chanchinbu in ah a zawhna ah chuan America ram ah thalai khi zawhna an sem a opinion an hawng an ti. Enge khawvel ah hin tunah hin enge in duh ber tiah an zawh hian mi za ah 26 vel hin president nih ka duh e ti an awm a. Mahse za ah 48 khai singer zaithiam hmingthang nih kan duh e ti kha an i zawk an ti. Cun a tlem zawk cu film star nih hi an lo ni colh ve. Ram changkang piang ah hin zaithiam mi hmingthang nih hi ṭhangthar te hin an duh ah an lo caah. Cutah cun zaithiam hmingthang an ti tur cun mina zong hi a lo nih thei lo a, mah nih talent zong hi a lo ṭul ve bawk a. Cungah pawh cun mipa ho rengreng hi tlangval le dawh reng cu an zawh hin enge i tlangval cungah nih i duh ber ti an zawh hin nula duh hrom nula ngainat em em nula ngaihsan em em ni hi kan duh. Ani le eng atan eng eng thil ah nge eng anga ni dinhmun nge ding la chutiang a nih chu i duh a an ti chu zaithiam hmingthang ni la nula hi min duh em em sela chu chu kan duh an ti. Ani nula hin duh em sela engti nge i rilru niang an ti. Mi tam tak chen mipa ah chen nula tam tak va kom te tin nula tam tak khatianga theitu nih te kha kha inchhuan nan an hman kha ni. Chu chu mihring ten kan kan duh thil a ni. Chung zingah chuan tuna Reverend Doctor Clifford Vanthanga hi uvan han ti tawh lo ila a chan chu hming rereng hi an an hming hma ah hian an title hming an dah tawh chuan an hming maw koh tur tih hi ni zawk kha. Te khan an Reverend ti tawh hnuah pawh Puia Reverend tawh hnuah pawh Nial an tih khan chuan hming ziah dan kha an ni tawh lo em tia anmahni title le anmahni zahna hming ama awm tawh chuan an hming pum hin koh koh mai tur a ni ti a ni. Chuvang chuan a hming pum kan han koh mai tawng a. Reverend Doctor Clifford-a hi chumi tlangval te kan duh hrawn luai luai dinhmun ah chuan ani hi a ding a tlat mai tlang rih. A hun lai ah hin hemi chin hill ah hin Pu Van te kha nge i ben ding sang aw vulmawi ho kha ti ka ngaihtuah vang vang a an din kum hi ka chiang chiah lo 82 vel nge ni ben an din kum hi. Vantea 70 a hma a hma zawk. Vantea maw aw ani chuan vulmawi ho nen hin vulmawi ka Falam ho an rawn ding a Cun Halkha ah khan in a rawn ni ve a, cuti a nih cun kan Chin Hill ah hin band group ding hmasa ber a din hmasa ber tu hi Pu Vana a ni. Tin, Vulmawi ho kha cu a bik takin inkop an ni ta a. Pakhat ṭheo in min langsar an um lo a, langsar an um lo a. Lalruanga te, Buta te, tin Hminglian te ho kha inkop khawm an ni a. Tuna Uvana cu amah in a dinna amah ah khain mi tam tak khain an bawk an. Cung zing ah cun Lian Hlir kha a music group ah a bass nge lo nia. Aw, rhythm nge. Aw, aw, aw. Mak deuh pakhat cu Pu Van Nen hi inn thla ngai mi ru in kawm ngai ve em a tlangval lai pawh a nupui neih hnu thleng ah pawh Pu Lian hlir a kan ti ah kei cun U Lian ka ti thin ah cu cu an in kom tawh lo nain Pu Lian Hlir cu Lian Pu Lian cu Aizawl ah um a a u Doctor Sangpu te ah hin kei Aizawl ka va um le tahan a kan chet tlat vel ah khan amah he in kawm ngai ber kan ni ve le U Lian kan kom lai hin i Pu Van nan in kawm thin ti hi ka lo hre ngai miah lo. Vei khat cu a soi pakhat cu Vante te nen kan zai lai in group kan lo ti lai ti a soi thin. Mah cu khang lai khan hin Pu Van nih kan lei hre pha lo. Heta hin hmun ah Bible school pawh kal kal lo ma. Ta cun le an hnu ah khan hin 94 atang Bible school kan lut kha kan in hria kan in kawm ta. Khami kan in kawm atang kha hin kan in kawm ngaih ta em em mai a. Cutiang cun a thih thleng hin rilru ah cun hmun khat ah inn thian ṭha ber in ka inn nei kan nei. Tin, Pu Van a rilru khi ka hmuh pakhat cu, mah pu voikhat ka fiang pakhat cu, Pu Van engpawh ni sela fa in nei lo ah fa neih lo hin mipa ai in hmeichhia hin an tuak duh tlangpui an tiah. Cuvangin inn nu bu le i om tamna tur hi an in ka ring a Pathian hin heti accident in ton ah inn nu hliam lo tuar pawh hi hemi atang hin a lo thei lo hin inn nu bula i om hi a ngai reng hei hi Pathian remruat zawk an i mei lo maw ka ti ta nghe nghe. A chan cu an nu a hliam atang hian Pu Vana kha hmun dang ah khan kalsawn thei tawh lo. An nu bulah a dum a duh lo ma a om reng a ngai a vil reng a ngai ta. Khami atang khan an nupa inkar pui a hnget leh sauh sauh awm mang ti rin na ka nei ta. Tin, hemi zing ah hin Pu Vana cu a tlangval ah hin soi cun tlangval ho duh phun kan ti ang hin ani cu first love kan ti ang ci ringawt hmeichhia in ah a vei khat hmai hmasat ber kan ti te hi mi paruk pasarih te nei kop thei ni. Cuti san lo ngaizawng cu nei tam a nei tam ah tin a pathin nu thleng pawh khan kan in cu zuk peng khai nula tam tak hen an la iai hmel lo an la duh tlat zel mai ni. A hmel a pumraw tin a pakhatnak a hmel kha ṭha, a pahnihnak a pumrua ṭha, a pathumnak amah kha mi zaidam a ni. Kha kha in nula tam takin duh le zual kha a kai ta ni. Cungah cun cung zing ah cun Engvang e Pu Vana kha ti tluk ah khuavel cen le khuavel ah mero ah a duh ang ang khuasa thei a nih lai in hetah Krista hin rawngbawlnak a in leh thei ti zong kha kan soi vel kan soi tum an i ta a. Cungah cun khuavel ah minglar dam tak ho hi zaithiam ho hi an dam rei duh bak ngai a tam zawk. A pakhatnak ahcun Elvis Presley an ti hi a min thang khop mai ah a car a khal voikhat cu a car kha a var ne an ti. A khal ah mi parking ah a va ding a kot ah khan tahcun le Elvis Presley a ron kal tiang hriat ve le khan a bul hnai ah nula ho an ron tlan khawm bak mai amah pawh chuak ngam tawh si lo kha in a car chungah a um a. Cucu a nula ho kha in va khoih thei si va dai thei si lo kha a car kha heti a ding kha an kalsan thei tawh si lo kha a car kha an fawh sak an ti. Nula tam tak cu lipstick te lo in hnawih tam deuh hin khami hniak kha a lak deuh a a car haw lam cu a var pawh kha a sen nawn in thlak thei an ti. Ti tluk cun nula bawr an i. Tin Japan ram ah eta concert tu va kal ah amah hmucak khan in nula ho in nek let tuk khai mi 30 chuang an thih phah ni. Khatiang khan in a lar a. Elvis kha a lar e a lar lai tak khan nupui a nei a. A nupui pawh a duh tak a nei. Lar tak in duh tak a nei a. Mahsela a nupui vang khan a dam rei lo phah ta ni. A san cu a nupui kha in a uire san a ka kha a tuar thiam lo a ni ber. A tawp ah drugs a khawih a, tahchuan kum naupang tein 1974 khan a boral ta a ni. Tin Mizoram ah hian zaithiam hmingthang tak keimah nih kum in rual deuh chiah hi a rawn lar a, chuta Lallianmawi Pachuau kan ti. Zanlai thlifim cassette a rawn ti chhuak phei chuan 84 vel phei chuan a lar phawt a, hemi Mizoram leh Manipur Tahan cheh khian a lar a, a chhan chu an nupa inthenna hla amahin a khansa chhiat dik tak a tawn hriat dik tak mai kha hla a phuah tam. A zaithiam a hmel kha tha bawk sia a lar khawp mai. Chu chu an nu a inthenna nupui dang a nei a, nupa inthen that loh zia kha kha a phuah le a tam zawk. Khami hnu ah eng pawh ni sela hemi hi a ka nupui hlui ka ngaihna te tin ka lunglenna te hi a reh thei mahna tiin gospel lampang Pathian hla lampang an kal ve a cassette pahnih vel chu a ti chhuak ve. Amar kha khan a hneh thei tak tak lo aniang. A tawpah chuan kum naupang tein 1988 ah khan a boral ta a, Aizawl ah. An khua tak hi Lokisera zawl nuam an tih khi nia. Tah chuan a ruang pawh an hawn a, a thlan pawh tha deuh in an siam zawl nuam kan va kal ṭum ah pawh a thlan pawh kan va en ve nghe nghe a. Ani pawh chu a thih ah khan kum 20 leh tih vel chauh a ni. Kum 30 pawh la pel lo in a boral a ni. Aw chutiang chuan khawvel ah hian zaithiam lar tak tak dam rei lo sawi tur hi an tam a mahsela chung chu kan sawi seng lo a. Pu Van chanchin chu a sawi tur kei pawn ka hre tam a, amaherawhchu ka sawi duh leh pakhat chu Pu Vana rilru a mak deuh a ka hriat pakhat chu a tlangval ah kha ti tluk ka lak mite duh rawn lo. Tin, a nupui leh nu thleng pawhin a mi duh em em ni si kha. A nupui pakhat a neih hi a hmangaih em em mai hi mak ka ti ni. A chhan chu kan han leng deuh hlek a, thil tha kan han hmu, kan pahnih kan han leng a, thil tha kan han hmu deuh reng kha hei hi chu nau hniangin a duh ve ngem? Nau hniang rak ṭhit sila aw, nau hniang nih a duh ve hnga maw? A, a ti thei tlawm. An nu kha a soi tel hmasa tlangpui thin. Tin khoi maw thil a kalna reng ah pawh hin eng maw hetia puipun a chin le tin lawm dang chi tur ah chuan an nu hi tel ve thei zel ka ti hian. Tin an nu nen hin awm hlan hetia awm hlat rei deuh lek hi a lung a leng em em ah hin. Chuti chuin an nu hi a hmangaih a, a ngaihven a. Ka rilru eng a ti nge mi tam tak tlangval lak lutuk reng reng chu an lak avangin an nupui te pawh hi mak ah an ngai vak thin lo hi ni thin sia. Pu Vana chu tiang chu ni hauh lo a va mak ve aw tiin mak ka tihna pakhat keimah ka tawn hriat ngei chu chu ka sawi duh a ni. Awle, tunah kan Bible chang kan chhiar khan kan kal ang a, hemi Bible chang hi Mari ina Pathian a fakna ka nun hian ka Pathian a chawimawi a tih hi. Mari kan tih hi thuthlung tharah hian hming pali mi pali a lang a. Chu chu Mari Isua nu te, Mari Magdali te, Mari Jakob leh Josia nu te leh Mari dang tiin a rawn ziak a. Hemi te Mari ah hian hmeichhia te hi a bik takin rawngbawlna ah leh Isua hnungzuitu ah pawh tun hma atanga mi rintlak an lo nih zia a rawn ti lang ta a. Tunang nikhua ah chuan thihna atanga thawh lehna ropuina te a nih loh pawhin ringtute hetah van chawlh hmun kan nia kan kalna tur kan inna kan va thlen thu te emaw khami lampang kha insawina hun hi an hmang tlangpui hi a nia. Amaherawhchu vawiin ni chu kha lampang kha ni loin Mari kan tih nun hi kan zir chiang zawk dawn a, van lampang nun le van a kan in an nghetna chu kan chairman kha a hmalam a rawn sawi khan a fiah tha khawp in ka ti a, chuvangin tun chu Mari lampang Mari hi Thangthar zong zongin nihlawh min na ti ang a ti. Nihlawh ti hi sap cun bless tiin a let a. Tin Mizo cun nihlawh ti hi vannei malsawm ti pawh in a sawi thei a ni. Bible ṭawngkam a hman tam tak hi sawifiah ngai te a um ve deuh a. Chu chu a Mizo ah in nihlawh a ti hi malsawm a dong a vannei bik tiin a sawi thei bawk a ni. Chutah cun tuna Mari kan ti zingah hin Mari Magdalene hi han sawi hmasa ila ani hi a khuachunga ramhuai lut a Pathian Lal Isua na tawngtai a a hnawh chhuah sak a nia khami atang khan Isua hnung a zui a chutah chuan A hnung a zui khin nget takin a rilru a pe nghal ta a. Lal Isua a thi a a thawh leh ah pawh khin thlan hla tak a mi var ma nge a tho ngei ang tiah ka tho leh ang tiah ring nghettu a a hnungzuitu te thenkhat pawhin a tho taktak ngem aw tiah an rilru a insual ah an rin vak lo laiin ani cun hnget tak a ring ah var ma ngei ah Isua thawh kha va hmuh tum a kal a ni. Khatah pawh hei thim karah var hma ah thlan ah va kal a ni leh nghe nghe a ni. Tin Isuan khen beh lai pawh khan khawngaih taka a ral rang lo thlirtu zing a mi a ni bawk a ni. Tin mak deuh pakhat cu Lal Isua khain a thi ah a thawh leh ah khain a inlarna hmasa berna kha Mary Magdalene hnenah khan an i tlet bawk a ni. A hnung zui ti ho sawm a zirtirte 12 te le midang te hnenah a inlar hmasa hauh lo. Mary Magdalene hma ah khan inlar hmasa ta a ni. Cuin a pahnihna zawk kan sawi cu Mary Isua nu hi a ni. Isua nu hi ṭhangthar zong zong in nihlawh min ti ang ka thlarau in ka Pathian cu a cawimawi ti molh molh tu lawm molh molh ni si kha a lawm chung hi a rim. Mihring hian Lal Isua neitu te reng reng he khawvel ah hin lawm reng tur hin kan nun hi kan kan hmanna tur a ni em? Hei Mari nun ah hin a lang chiang a ni. Mari hi a ropuina chu heta Mathai ziak ah hian a dik Mathai a bunga chang 11 khan in ka rek a tah khan in Mari ata Isua a pian ah khan in khuasak mifing pathum te kha tah cun an kal a, tin inn chungah an lut a. Tin Mari Mari hnen ami naupang chu an hmu a, tichuan bawkkhupin chibai an buk a, lawmna rangkachak te, beraw te, mura te an pe a ti a ni. Khami tak kha bawkkhupin chibai an buk a tih tak kha Roman Catholic ho chuan an la fal a, mithianghlim Mari ti leh kha tak an la a, tunah pawh an ni ah chuan Mari khi mithianghlim a ni tiin chibai an buk ve tlangpui a, lem pawh an siam tlangpui a. India ram kan awm ah phei chuan Hindu ho hian kan sawi tak takin nangni pawh milem in biak keini pawh kan Pathian kan be ve enge kan danglamna an ti thin a. Enge tih chuan Roman Catholic chu an Mari Isua pawm lai khi tia an siam khi an Mari khi tia awm khi biak tak takin an bia a, a bulah an tawng an tawngtai an tap a theih tawpin an dil ve a. Khatiang khan an bia an biak san ber pawh kha helai Bible chang kha an lo la deuh a lo ni. A san chu amah nih Roman Catholic hi mihring ah mithianghlim hi chu an awm a, chu chu Pathian ruat an ni. Chu mithianghlim te chu kan zah tur le tin keimah nih pawhin kan biak tur te pawh an ni an ti ve a. Chung zingah chuan hei India ramah le Burma ramah le heng laiah pawhin mithianghlim ah an puan chu Mother Teresa kha a nia. Hmeichhe zingah chuan kha kha a thi ah pawn an puak lo a thih hnuah a hnathawhna zawng zawng an han en khan mithianghlim puan tlat an ti an puan a ni. A mithianghlim an puan pawh hi an uluk ve bawk reng a tlin pawh a har a ni. Hemi Mari hi a nun hi Engatinge ṭhangthar zawng nih hlawh min tiam tih malsawm dawng mi vannei ni zi kha a vannei taktak em? An pa nih an neih khan in duh em em an nia. An pa pawn a hmangaih a, a karah a fa ni miah lo i tlazep hmai awm pawh khan an pa chuan Mari a nihna a ngaithiam a, a hmangaih a. Tichuan nau an han nei a, tichuan fa pawh an han nei zel a, an inhmangaih em em a, an fa upa ber anga an en Lal Isua kha kum 30 a nih hian a pasal hian a boral san a ni. A boral san a, a mi duh em em kha a sun a, tichuan meithai a lo ni ta der mai. Tichuan le a hnuah a fapa zawk kha a hming a rawn chher ve leh a, damlo te a ti dam a, zeng te a kai tho a, tin mithi te pawh a kai tho a, a ti dam a, a rawn ropui ta em em mai a. Chu tak mai chu keini pawhin a kan chhungkaw zingah mi pakhat khawtlang in a an ngaihsan em em khawtlang tan thil tha ropui tak te a ti nih hin chuan chhungte kha kan hmai a uang a tin kan lo lawm a khatiang khanin a fapa in a thil tha an tih kha a a tanah chuan hmai uan tlak tak pawh a lo ni nghe nghe. A lawm mawlh mawlh laiin Lal Isua kum 32 a nih vel khan an man ta a. Man han ti hian tunlai ah chuan kan sorkarin chumi pa chu dan bawhchhian a man han ti ta sela mipuiin kan leh tan viau zawk tlangpui. Amaherawhchu kha hmun laiah chuan Kohhran ho te, khawtlang lal leh upa te, sawrhkar te, kha ho zawng zawng tangrual khain an man a. A khawtlang an thenawm khawveng tanah pawh khain huat hlawh vek a hlawh ta. Tichuan a fapa a ngainat em, a innghan em em mai chu mualpho takin mipui hmaah an sawi sa a. Tichuan Thi turin khawlai ah an hruai ta a. A nu rilru han nat tur zia maw? An pa a tawrh a sunna la rei lo a, mahsela a fapa nasa tak in a rawn thleng leh a. Chumi hnu a fapa chu a boral ta a. Khami a nun kan han en khan Mari chu nihlawhna eng nge nei nu tam takin khang kha kan tawn duh ni sela kan tawng ngam kher lo mai thei. Mahse Mari nunah chuan a awm tlat mai a. Chu chu eng nge nihlawhna? Mihring lamah chuan nihlawhna nei reng reng lo. Kha ai rilru hahna ka awm dawn a ni. Ti. Mahsela an nihlawhna chu Lal Isua paitu, Lal Isua neitu a nihna kha nakin nu khawvel tawp thlengah pawh an i hlawhna a ni. Chutiang chiah chuan tunah hian he khawvel kan awm chhungah chuan tlang then te pawh kan ni ang, ti chung leh pa pawh harsa te pawh kan nei ang, thenawm khawveng te pawh min hua ang, mi te pawhin hmelma min nei ang. Amaherawhchu Lal Isua neitu kan nih tak kha min i hlawh kan nihna a ni. Tunah hian Peter nih pawh Pathian mi ruat an i hlawhna chu mi tam tak hian zaithiam te mi hmingthang te an nei a, a tawpah an pa te duh zawngin an kal a, khawvel lam ah an kal tlangpui a ni. Tin, zaithiam lo pawh hi Septuai lamah khanin mawhphurhna ka va neih lai khanin Septuaia kan kohhran member ho hmeichhe ho kha missionary kan hmang a, kum nga kum ruk kum sawm ten lo awm a, an thawk a, an thawh zawh hnuah khan pasal nei an pasal kha Buddhist lam an nih chuan a Buddhist lamah te inlet leh daih zel mai rawngbâwl nek nek khain an pasal lamah khan a inlet rang khawp mai thenkhat chu khatiang kha a ni ta a. Hi hmeichhia hin ka pasal hi cu zu in hle mah sehla ka hmel ka siam ṭha ti cu mah nih tihdernak nih an tel lo. A san cu an siam ṭha thei a zong si lo. An pasal kha in a inn neih ma ṭang zu in dawn sa in neih nu phei in lei te a tawp ah zu kha an kholo tlangpui thin. Cung zing ah cun tunah uvan a paw kha a van neihnak cu a nupui ah hin a nupui nei lo sehla tun a ṭhian tam tak a music group tam tak ho cu an boral deuh vek to hriat ani hi dam nei pawl ber zawk ani tin ani hi a nupui neih hin heta Krista lama hain a ṭawngṭai sak a kai huai ka a tawp ah a nun zong zong in let in a kai huai te ta ni Cu kaihhuai theihnak tak cu ani le tunah pitan ta nih ti tu nge tiin khati tluk ka uva na pawh kaihuai ti tu nge ti hi rilru ah zawn a um thei. Timothy kha naupang te ania ta cun rong a bawl a a rong bawlnak ah khan rinnak ah khan an tek ṭha si. Mi tam tak khan an on do huaisen takin rinnak a kalpi ṭhin si. Amah hrechiang tu ngei pawl khan Timote kha rinnak taktak nangmah om cu ka hria reng si a cu rinnak cu a tirin i pi Luizi hnenah om. Tin i nu Eunike ah chuan rinnak cu an i bawk a, nangmah ah paw cu rinnak cu a um a ni ti ka hria a ni, a ti. Tunah Peter ta hi tu nge? A pu hi Pastor Bawka kan ti thin a ni. Pastor Bawka chu Hualngo tlang dungah hian thlarau tam tak bo mana kohhran biakinn tam tak din a kohhran patin engzat kho engzat va ngen ta kha. A ke a kal chu som A area a area khua hi 90 le khua sarih. Oh. Hualngo Zahau Sim Mon. Oh. A area khua ko chu 97 hi a va din thei ani. Tin Pastor Bo Bo ka te le kei chuan ka hriat lar chu Pastor Bo ka te le tin Pastor Lian Khai te tin a a Pastor Lal Khera an ti mi kha aw kha mi te khan chanchin ka lo hriat tlangpui ni thin a chung zingah Pu Bo ka phei chu kohhran tam tak hruai thei a nia ka ngaisang hle le. Chutah chuin tuna pitan ta nih a unau te zong zong chu rawngbawltu amah ke pen chu ka hre lem lo. Mahse ani hi an i fal lo mai ni. Chu chu Paul a sawi ang khain a pu pu bawk kha Pathian a rawngbawltu a hmang a, ropui ta rawngbawlna he ta huang lo tlang dung le chini la dam chu tu a hming le lo tur khawpin Pathian a hmang a. Tuchuin fanu a nei a, cumi ah a tu cu a ni. Timothy nih an na tam tak an nei. Lalpa hming fakin om rawh se. Kei pawh kan unau hian sawi ta ila, ka pu hi an khua upa hmasa ber a nia. A upa rawn neih khan khang an pastor hian awm vak lo a, upa hian i baptisma pawh an pe a, tin nau naute pawh an lawm thei a, tikhan step leh sang an khawih thei ta a. Chungah chuan an khua ring lo tu te zu leh sa te ho khatiang te nena la awm ho hetia cheih lam kan tih te hmanlai khawvel lam an tih te kha ti nen khuan an in bei nasa tah chuan a khaw pum khain ringtuah a lehpui thei a, zirtirtu a ni nghal bawk a. Chu chu a fate ho khain pakhat mah a hnung zuitu an awm lo. A fate chu tumah dam reng an awm lo. Ka pa te reng dam reng an awm lo. Tah chuan a tu te zingah pawh hian kan unau rawngbawltu kan awm lo. Kei chiah ka ni ta. Chuta chuan ka ngaihtuah, ka pu atang reng reng pawh hian Pathian hi chu lo thlah lo rawngbawl tur kan ni. Tin, hei hi kan malsawm dawn tur pawh a ni. Mahsela kan tlansan chhung chu unau chhungkhat tanah pawh malsawm hi a dawn thei lo. Chuvangin a rawng hi kan bawl tur zawk a ni. Aman min zawng a, min zawng chhuak a, keini a rawng bawl kan tih tur a nia. Chu chu kan tih loh chhung chuan Pathian malsawmna a dawn tur an kan dawng thei lo ang ka ti thin a. Chutiang bawk chuan Pitani pawh hi an unau zinga le a nu le a pa te lampang hi ka va hre pha lem lo a. Rawngbawltu ah hin hei an unau zingah amah he an i deuh nalh mai. An unau te ah pawh hin a tam zawk cu an boral san tawh a. Nungdam a um hi a tlem zawk an ni ta a. Chutah cun Mari kha min i hlawh a nih na le tiin amah kha ṭhangthar zongzong i hlawh an an la ti ang an ti na cu a nge dih cun Isua neitu Immanuela amah um a cu Immanuela cu Pitali cungah pawh hin a um a cu a umna ngei cu vei nih ah pawhin a rawngbawltu le a rawngbawlna ah pawh hin Pathian a umpui a ni. Pathian a umpui avang hin tunah a rawngbawlna pawh hi keini pastor te helai rawngbawltu tam tak te ramdang ah pawh rawngbawl ah a vah chuan kan la neih vak fumfe hma le kan rawngbawlna zau tak Myanmar chungah pawh a ram pum a nih hma in ani chu ram pawn hmun hrang hmun ah hin rawngbawlna zau tak Lalpan a buatsaih sak a ni. Hi tam tak hi an pa thian te ko avang lawm le te pawh kan ti mai thei. Mah zeng kha kha a ni lo. Ani ber chu an va kalnak ah a rawngbawltu ber chu a speaker le engkim kai rin chu amah Peter hi a ni ta. Chu chu heta a pu atanga rawngbawltu an nihna kha veinia hen khan rawngbawl sak Pathian kha in engtik lai pawh awm a kai huai zel a, hei ai pawh hin a ram zau zong rawngbawl a pe zel dawn. Chuvangin Veinia ah cun nihlawhna a nei lo mihring ah cun vanneihna pawh a nei lo, malsawmna pawh a nei lo. A chan cu an nun an nupa in an nun mak ka ti ve pakhat cu Rangoon ah hin pawl nei hmasa pu tak tlangmi an ni. In an an ai nu ram kal lo cu a motor nen inn hmasa nan nei an nei luai lo. Khawngai inn kan nei bel te ang. Khua ram kan nei bel te te inn le lo ah hin a i neih bel vak tu na hi an nei hauh lo me. An in neih te hin an lawm a, an thil neih te an lawm a, an neih ang ang kha an in a lut chuak reng reng te ho ei na ta na le in rawngbawlna le rawngbawltu te pek ah an hmang zawk a. Khami nun tak mai kha ni kan Lalpa cun a duh ta cun ta ni. Cuvangin an nun ah hin Pathian he ta Timote Pathian, ta Luzi Pathian, Euliki Pathian ngei mei kha Peter nih Pathian a lo ni ta ni. Amen. Tu na tang hian Pathian in nasa leh zualin rawngbawlna pawh a la hawnsak ka ring bawk a ni. Chuvangin kan nihlawhna hi keimah nih pawhin an ang u. A kal ta to a kal ta te an nun va soi vak te le tin an kal ta te an chung te lawm zong ni awm ang zia zang an thatna zong zong that lo na thleng pawh thatna nga va soi vek ai khain tuna nungdam a awm te kan pawimawh zaw. Nungdam te hian keimah nih kan nun takah Isua Krista chatuan nunnak kan nei em? Tin Lal Isua ngei keimah nih ah hin an nunna hi a nei ve zawk em? Cucu kan in en cian a ngai a. Cumi nei lo cun rong pawh in bawl bawl mah ila amah nun nei lo tu rawngbawlna cu a thlawn a thil ti hnatlan ang mei mei hi ni. Cumi nun kan nei ve theihna tur chuan keimah nih pawh kan nun kan in enfiang a, kan enfiah atang a Isua Krista nun neitu kha ṭhangthar zong zong le midang te pawhin ah mi nihlawh tiin malsawmna dong mi vannei pa mi vannei nu kumkhua kan ni tawh dawn ni. A thu thianghlim kan sawi tak te kan zatan Lalpa nu tharin mal min sawm sak rawh seh. Amen. Awle awle. A lawmawm hle mai. Hei a hmalam ah a kuai tawh a hui zawh tawh a chuvang kei ka hun a rawn thlen ve vang ka hma zawn ah kan hui phei ve le ni. Pathian thuchah kan ngaihthlak a ropui hle mai. Pathianin engtin nge kan thih tih lampang hi Pathianin a sawi in sa lo a, Pathianin a ngai pawimawh lo a. Covid in nge thi a, cancer in nge thi a, TB in nge thi a ti lampang hi accident in nge kan thi a ti lampang hi Pathian in a ngaih pawimawh lam a ni lova, Pathian in a ngaih pawimawh zawk chu engtin nge kan nun ti hi ni zawk. Chu mi chuan vawiin nge kan thu ngaihthlak nen a inhmeh em em mai chu Mari chuan ka nunin Lalpa chawimawi ti thei a ni. Pathian in kan thih dan leh kan thihna hmun leh Kan thih ni lampang kha Pathian a seih sa mi le Pathian nih a seih sa cu tinge kan nun. Engtin nge i nun i hman ti khan kha kha Pathian a seih sa. Tuang chuan voi ni ah thuchah ropui kan ngaithla Mari chuan ka nun in Lalpa chawimawi ti thei tlat. Lal Isua paitu ani angin mi zawng zawng a Nun nih hlawh malsawmna nu ni tlat mai. Chuvang chuan keini nungdam a la awm zawng zawng te pawh hian vawiin thuchah kan ngaihthlak angin Mari angin ka nunin Lalpa chawimawi ti ve thei tur hian kan nun hi Pathian chawimawi nan i hmang zel ang aw tih kha kan sawm nawn duh a ni. Lalpan kan zatan malsawm rawh se. He tunah chuan Thu pawimawh sawina hun kan hawng leng a, kan nu Muani pawh ni se, kan nu Tani pawh chuan heti lamah kan hotute lam atang pawhin ni sela sawi tur eng emaw pawimawh awm apiang sawina hun kan hawng ang a, chumi hnuah chuan hla ka lo thlang sa ula, kan vai a dingin hla kan sa leng a, heti laiah Reverend Daniel Singamlo a malsawmna in kan hun kan ti tawp ang. Vawiin hian lawmthu sawi tur a tam khawp mai a, lawmawm ka ti chuan hei a bikin tun program hi Zozai Zaipawl hming a lo kal in nia keipawh hi Zozai member ka ni ve a. Din tir lai khan nisin chi te pawh ka pe ve a, chutiang te te nia mahse hei covid a lo ni a, tawngtaina leh inlenkhawm leh intawhkhawm te pawh kha a awm thei tawh lo a, a boral ta a maw ka tia Zozai zai pawl kha mahse a lo boral lo a, ropui takin hei tunah hei Remi Theo pawn min hrilh a, kan an hotu ber te chu Pu Lawma kha ni tawh lo a, Reverend Puia ni tawh an tia chuan lawmawm ka ti em em a, thingin a tlukna a zawng tih angin a tak tak tih chuan hei Tangbawi hi a kan mite a sip deuh mai a nia, kahpia pawh tel miah lo. A nu hi Khupno Satawng ringtu hmasa Reverend Bawka fanu pahnihna a nia, a pa erawh hi chu Dawtkhel Lal Vansuma fapa upa ber Kapchia a nia. Chuvangin kan mite sit kha ni mahsela michina sawi angin Rute angin a pasal te lamah khan a vai khanin a lut ta a, Bible chhunga kan hmuh angin i nu leh i pa i kalsan anga in pa hnen i awm tih ang khan tawng engkim zawng zawng pawh kha hmang ta vek a, kan tawng hi a theihnghilh vek a maw ka tia mahse michina han sawi kha a lo sawi thiam ve viau a, lawmawm ka ti khawp mai. Khami an motor tlak thu kha motor ka tlak lai te sial sialam khawmawngah Tuirap kam sialam khawmawng khatah khan ania a tlak nih in hre vek tho a, khata a tlak khan a tawng khanin Halkha tawng ringawt khanin a tawng a, e chu Halkha nu chu a va na ve an lo ti ve mai mai a, sialam ho te khan a kiang ka va mi reng reng khan amah erawh chuan nakinah khan a nihna dik tak i pa hming i sawi mi kha nge Na lo ka liam hnu an mahni ten an hre leh. Aw, an hre leh a chumi hnuah khanin engtin an ti zek. Chu Halkha nu maw kan tia keimah ni Reverend Bawka tunu ni ti hria se artui pal kan pe tur tui pal kan tir tur an ti. Engmah lo kan liam tir a poi kan pe le tuk an tia. An ṭang um chu an tia mu. Halkha nu na mai mai chu in lo tia. Ah, tiang khan ania. Chuanin ah Vawiina thusa ni se Uvana chanchin hre tak hlir in nia amah kohhran a awm hmun khat a a lo che vek in nia kei ai mahin Uvana chanchin a that zia leh a zaidam zia leh engkim in hria a nichinah khan kan pastor pa thusawitu in. Tlem a zawng cu a soi a, ni e, keimah nih anmah nih hun lai in a surawn nia hmelṭha Elvis hi ni mei Laimi ho tan kan Chin Elvis ni a hmel a ṭha si an hausa si ben phuan thei hlasa thei te ka tu sikul kai thei khang lai ah cun radio atanga a hla ron suak reng tiang ve vel kha ania chu vangin minthang em em a Pathian samhrui su hi an lo ni ve tak tak a hei ka fanu ania tan voi nen hian kum zang in duh kha. Kum sarih kan in duh hnu ah kan inn nei 45. Kum sarih an in duh a tan tan hi cun a nge chit u tak tak an nia van te pon a nge chit u ni nge ni lo chu ka hre lo a chuan Ani chu first love. Van te pawh in amah a duh zawng ang chiah a tleirawl ti pawl engzat nge pawl sarih nge pawl riat Pawl riat ka kai. Ni pawl riat a kai lai a a ngaihzawng kha nia amah a sik rain chiah chiah a a mui miu mi kha ni a ni e ni a mui thup mi a sik dain chiah chu vang khan nula tam takin duh mah sela mi ropui pui mi hausa Nula tam tak kha cha a nei thei vek a duh tawh lo a kei kha min nei thei lo a min duh hluah hluah a thi thleng min duh. Chu thil engkim hi Pathian samhrui sui hi a lo awm khawm hmang a e mi hausa mi hmeltha engkim nei thei khan ani ber hi a lo thlang a kha kha Pathian remruat tun hnuah an thlarau tan engkim Lalpan a lo remruat a ni tih hi tunah kan hmu a, chuvangin a lawmawm em em a ni. Vawiin ni ah amah a kohhran ngei hetianga in lo kal leh kan han inhmu thar hi lawmawm ka ti, hlimawm ka ti bawk a ni. Chuan nichinah khan biakduat chuanin i rawn sawi a pa Tawlpain Reverend Bawka chanchin kha tlem tein vawiin ni ah hian han sawi ka duh ve a, engah nge tih chuan anni kha mi hmasa an lo nia, tuna thangthar te hian kan hre tawh lo a, chuvangin ka pa Reverend Bawka hi 1919 khan ringtu a lo ni a, ringtu a rawn nih khan Bible school kai hi tul a ti em em a, chuvangin chunglai chuan Aizawl leh Durtlang hi Sikul pakhat ah an lo hmang a, a changin Aizawl an kai a, a changin Durtlang ah. Chulai tang khan diploma pawh la ni lo e, TTH te kha a lo ngah ve a. Chuvangin keimahni Hualngo tlang tluan chauh ni lovin keimahni hemi amah a bial chung kan ti ang chu chun zingah chuan degree ngah hmasa ber kha a lo ni ve a, 1923 te khan a lo ngah a chuan an area hi a lo tam khawp a, keimahni Hualngo ram zawng zawng hi kan Hualngo ram hi khawi atang nge te sawtah Bapui Bapui atangin hetah keimahni Satawm thleng kan ti chu Satawm atang khitah Hualngo ram chauh ni lovin Zahau ram a ni bawk a chuan Ngawn ram kan ti bawk a chuan Sim ram kan ti bawk a Falam atanga he lam zawng zawng khi Sim leh Ngawn leh Zahau leh Hualngo kan lo ni. Chumi ram zawng zawngah khan ringtu hmasa ber niin khaw 90 leh khaw khat hi a area khua lo ni. Chuan ringtu kha an tlem em em a, khaw pakhat ah khan pakhat lek lek te khan awm avangin an ni lahin an lo hmiau ve em em a, khati khan a zin ve tang tang a, vawikhat bial a fan hian thla thum a rei thin a ni. Chutiang te chuanin khual a zin a, chung lai chuan Thlenna in pawh nei lo maw? Peithai inn ah daikawm ah rathe ei in a naktuk zing ah a kal suak leh kha a ṭam sawl a, chutiang ah a tlukna te tam tak a awm a. Chuan khua ah pawh Pathian thusawi an phal lo a, an khawlai bungpui ah an lawn a, chulai tangin an sawi a tih ang ve vel te kha tih tur i Tawrhna chu tam tak a awm a, a pianna khua tak tak hi chu Tuidil khua a nia. Tuidil khua tang khan ringtu in 14 kha an lo hnawt chhuak a, chutah khan keini ka pa te mi ta suh kha ti khan ringtu hmasa kha an lo hnawt chhuak a. Tuidil kiang khua Zimte Zimpui Khang kiang velah khanin dar darkhai te eng eng nge bukphir te tiangah khanin an lo awm a, thenkhat chuan Mizoram te an lo pan a, khati khan an lo darh a, khami ringtu hmasa va darh te pawh kha khuatin ah malsawm an dong a, ringtu ṭha an va ding zel a, chutiang chuan an awm a. Tuidil khua aṭangin an lo um a, an biakinn an halsak a, chuan sairawkher in an perh a, lo an pe duh lo a, khatiang khan nasa tak khan an lo tuar a, um chhuak an lo nia, 1924 kum a thla kan sawi theih tawh lo chu. Chumi anmahni record book ah pawh khan Tuidil lal record book ah pawh khan a awm a ni. Khatiang khan an lo um chhuak a, chutiang te te chuan an lo tuar a. Chuan khatiang um chhuah hnu kha kei e chumi Bible school a kai lai chuan hmanlai chuan India ram leh hemi ram hi hmun khat ang nan lo en a, sap sap ringawt in min lo kha maw ni tla ni tla seng lo ram England in ani khawvel pumpui kha a lo uk lai hun kha nia. Chuan amaherawhchu missionary chu keini Burma ram kha chu missionary kha America an nia an ni Mizoram chu an missionary kha England mi an ni. Chuan ka pa sikul a kai lai hian an ni an missionary chu tun hemi Reverend E L Mendas timi an hemi thianghlim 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 timi hla a lettu a hming ngei pawh hetah hian awm. Kha pa hun lai an nia chuan keini Myanmar ramah chuan Halkha ah khian missionary khupa hun lai a ni. Chu ka pa chu a va kal a Tuidil chutia ringtu a rawn nih chuan a va kal a, amaherawhchu khulaia missionary khan in rama missionary hriatpuina awm lo chuan ka let khan thei lo che a tia Aizawl atang khan a rawn kir leh a ke tein Halkha ah Halkha khan recommendation a la a chulai tang chuan a zuk lut fel leh thei ta a chuan kum thum a zawh hnuah khupa hnenah chuan a va kal a chuan hemi bial hi fang tawan turin a lo pe a chuan kan khua satawm ania kan khua chu tuidil atanga chutia an hnathawhna a zirin 1926 ah Satawm khua thleng a chuvangin keini chu Satawm mi ah kan chang a, ka pa pianna khua chu Tuidil a ni. Chuan Satawm khua a ni, Tlangram Satawm khi kan khua a ni. Chuan ka pa hi ring hetiang ringtu hmasa michina kan sawi kan hriat fo tawh angin hetiang khawpa Kawlram ti eng tura rawn kal zat sawn a meuh pawh thlan nei lovin an hrehawm tinreng a tuar a, tui ah an lo paih kha maw? Khatiang deuh khan ka pa pawh hi hrehawmna tinreng hianin chutia rawngbawltu a ni chung chuan vanduaina hi a lo tawk a lo tawk a, chutah Satawm kan thlen hnu khan a nupuiin a thihsan a, nupui dang a nei leh a, chutichuanin kan unau za hi mi 12 kan ni. Mi 12 kan nia, chutah hei Tatani nu hi a upa ber deuh a nia, chuanin hetah a pathumna chu hei Zami Zami nu hi a pathumna a nia chuan Rosemary a lo kal Rosemary pi khi a palina a nia keini hi tunah pali min boral san tawh a tunah pariat kan la tang a hmeichhia hi kan tam a hmeichhia pariat mipa mipa e pathum Mipa mipa pathum mipa pathum hmeichhia pakua kan ni. Ni chuti chu kan nia. Chutiang te te chuan chuan ka pa Reverend Bawka keimahni pianpui zing atang hian Reverend pathum an awm a, Reverend Doctor Lalbiakliana a nia kum 88 in tunah insingah hian min la dampui fiat fiat a, chu chu a nia chuan Reverend Vanlaldinga a nia Indiana USA Indiana Mizo Church ah pastor a nia chuan Reverend Doctor Zatuangnguri chu khutah Australia ah a awm a, ani chu Zotung Church ah pastor a nia. Chutiang te te khan rawngbawltu te te kha pathum an lo awm. Chuanin michina Pu Pui e Reverend Puia sawi ang khan a tu te zingah hian heti ang khawp a Pathian duh a Pathian mi hmeh ni chu Tantani chauh hi a nia. Midang cu ke fanu haw hi keimah nih Kohhran CBC ah Kohhran pakhat ah pastor kha ni mai a hetiang khawvel pum ah Lalpa mi hman hi cu Tantani hi nia a naupang te te tangin Pathian in a lo thlang a chu ang chin a a soi a te ti khan ang khan Lalpan a thlan avangin hetiang te te nia chuvangin vawiin englai pawhin chatbang lovin in tawngtai a in lo tanpuina zarah hei ang dinhmun a rawn ding a, tunah a thinlung te pawh Lalpan engtukin nge thlamuanna a rawn pek a, beidawng em em a awm laiin tunah in zavai a tawngtaina chu a lo dawng a, tunah hetiang khawpin a rilru a dawng dam a, hna te thawh tum a ka thlawk tawh dawn a tia chuan sang zakua kum 40 luan khe tawh kum 40 a a lo hmuh mi a lo duh mi hemi in hi Calvary damdawi in ni turin a duhmi a lo dilmi chutiang pawh chu a hlawhtling theihna turin sepletin i tawngtai sak zel ang u tih kha ka rawn sawi duh a ni. Vawiin nia ka lawm tak zet mai a ni. In zavai chungah ka lawm lutuk hei tumah kan vak thei lo va kum hnih ka ti mai 20 kum khan kan vak thei lo maw covid in tun 21 pawh hei December kan thleng leh tep tawh a, kum hnih meuh kan inhmuh lo a chuvang hei heti laiah ka fate ho, ka vahte ho, ka unau te ho, Pu Thianga te hei ni se kum hnih hemi inah hian Pu Thiang te ho nen hian kan lo tawngtai a, Bethel ah hian kan lo ri vut vut a, kan lo lang vut vut a, chutiang chuan kan awm a, kum hnih kan inhmuh theih lo a, vawiin kan inhmuh thei a, chutiang hetiang te te hi hmelmawi te te in In thau ka tiang cu in zavai in kan dam theu a kei pawh kan hnung hei tan te an nat lai khan kei pawh awka thla khan nasa deuh in covid ka lo tuar ve a tiang chuan in kan awm a mahse Lalpan damna min pe a hetiang in vawiin nia kan in tawk khawm hi ka lawm lutuk ka hlim lutuk a ni tih ka sawi duh a chuan nakinah pawh zozai zai pawl kha i fan kan nei ve a chuvangin kha pawh kha nisin chi hi ka pek lo na rei tawh khawp mai a nisin chi te engzat nge kan tih hman kha chu sang nga nia engzat nge khan khan nakin khawm tiak ah pawh kan zawiin kan inbe leh ang a tih ka lo lutuk in zavaiin Lalpan malsawm che rawh se. Tani nunah hian ka ngaihtuah ka ngaihtuah chu thil pakhat te hi ka lawmna em em sin tur tunah ka hmuh chhuah ti mai ang. Ka va vanah kha ti khawp a hmingthang leh milar ka nutani ina hetia engtin nge ka ti ang a lo lum let tir thei hi a nunah Isua tuna upuia thusawi ah khan ka rilru em em a ka nunin Lalpa chawimawi Marin a tihna chhan kha Mari kha lusun reng hrehawm tuar a fa thih dan kha a rapthlak tawp mahse Lalpa a chawimawi a tihna tak kha chu a nun chhungah Isua paitu a nihna kha a ni a tih ah khan ka rilru a rawn awm em a ka nutanina ka pavana i khawvel mi ah pawh mi lar lutuk khatianga a lo ti piang thar a ama ah Isua chauh rinchhan tura khawvel lama tlan tawh lo tura a lo ṭhing thei tu kha Isua hi ka nu tan hian a lo nei a tih kha a nuna Isua awm vang khan kha kha a lo control thei a ni tih kha tunah khan chiang em em in Mars chanchin atang khanin tunah hian ka hmu chhuak a ropui ka tia pakhat te ka sawi ve duh chu ka nu pawh hi mi mawl em em a ni ka zikah pawh pawh thiam lo a nia ka pa hianin kum 20 pastor Methodist kan ni ta keini chu Methodist pastor in kum 20 a lo thawk a rethei em em in kan unau rethei beng barin min lo thihsan ka pa hian kum sarih chauh ka la ni tih pawh unau pariat kan ni a mahse ka nu hi mawl em em mahse Isua hi a lo vuan tlat a hetiangin mi angin tumah mi ropui leh mi hmingthang kan awm lo ka nu hi ka tet ti ropui ber chu Isua neitu ni hlawh zia chu Tihian Pathian kaihhruaina zarah mi pangngai ang ve chuan kan lo khawsa thei vek a, hei hi thil mak pakhat a tling a, chu chu ka sawi duak chuan ka nu thisen hi ka zawn ka ka nu hi ka han chhut ka han chhut hian ka nu hi a pa hi Pu Rualkhuma ania, Pu Rualkhuma chu Pu Bawka farnu fa lo ni. Kha kha tun hnaiah chauh khanin Rengmun a ka awm khan ka nu ka nu Zirsain khanin Ka ni ka ti mah le ka pa U Sing kan pa pa hian i. i ni te tur an nia i ni muani te i ni zirsang te min tia ni in ka ko. Chuan siabi khawnge in kal a tia aw in chhinchhiah ah kan kal a tia enge in tia tia ka pu te hnenah kan leng a ka pu chu thi tawh nan ka pi ten la awm a ka tia tunge i pu chu chhinchhiah na i pu chu tia ka ka pu chal ngur a tia ani ka pu chal ngur a khi engtin maw i chhungkhat a tia ka nu u male ka tia e e chu chhungkhat a nih si kan lo ni a ka ni fa nih si pu chal ngur a chu a tia aw chu i ni pawh koh lo pawn i nu pawn min ko mai rawh a tia chutiang khawp chuanin thisen zawm ka nu hi tun thleng hianin a phak ang tawkin biakinn a riak a tawngtai a tihian a fate hian tling lo em em chungin pa thihsan ka pa hian kawngka pawh awm lo in chhe em em a ka pa hi a ruang kan nghat a thi mahse mahni in lumah ka thi hman e a tia mahse kawngka pawh kan nei lo rethei beng takin kan awm a mahse Pathian malsawmna kan unau za in mi ang teh luan sawi tur pakhat mah chu kan awm lo nan malsawmna kan dawng nga chuvangin Isua neitu ni hlawh zia hi Isua ka nunin Lalpa a lo chaw a chawimawi e a tih hi ka nu tani hnenah hin chiang em em in tuna a tet ti a thusawi rawn kha kha ropui ka ti kha kha Isua neitu a nih zia kha Mari a lo nih zia kha tih kha chiang ten ka hria kha mi te kha ka nu chungchangah pawh khan keimah pawh tet ti ka hmuhna ka sawi ve duah chuan ka nu tan te accident tum hian keini pawl riat kan ni tawh a Siallah mah la khuate na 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 tungah i thalai pawn awm lo kan khua thalai zawng zawng kan kal ka nu in nangni pawh tangkai na te te ka pawh in na tangkai thei min ti aw kan va kal kan tan hi a ang a kan hnung sir ah hian awm keini chu tunge Pu Sina farnu nu ke herh pui kha min buaipui tir a mi pathum hian kan dawm a thu thei si lo mu thei si lo khan a awm tah pun kan hnung chiah ka nu tan hi chak lam ber ah mu a tan i pu Pu Chhuma te Siama chi khi a tawng thei lo a te tui a duh pawn a tawng thei lo maw a hai heng hi a lo sawh bal vek a khang kha kan lo buaipui a mahse unau tih chu kan hre chuang lo maw kan tan khan ui ka kut ka ban te hi a tliak a tliak nan halkha tawng kha chu ka lo hre ve nial nual chu ka ban te hi a tliak a mahse chuti em em na lo engati nge ka ke hi engati nge ka ke nat zia hi engvang nge ti a tuar nasa hi kan hre ve. Kei pawh ka nu khanin zingah khan a tho a, artui kha kan ar neih chhun zawng artui awp la ei lo tui hlim te zawng zawng kha a khawn khawm a, khang chuan motor pawh awm lo engmah pawh awm lo ke ngatin a tlan phei a, tikhan ka hnungah pu chhungah khan a sawi a, ui khami lai taka Saṭawm nu a mi Lalchuai lo farnu nge mawni kha khanin artui mi rawn pek kha kha ka lawm zia chu a tia mahse ka nu a nih nain ka sawi duh chuang lo maw ka nu a nih kha lo tih chiang kha mahse khati khanin kan lo buaipui tawh a mahse u le nau kan la naupang ai bawk a kha kha chuan u le nau nih pawh kha kan lo hre lo a kan theih patawpin kha kha A lo nasat zia tur kha a khup deuh tak a ke hi ka nu tan hi a na lutuk tur a nia. Kha kha pawh kan hmu vek nan tumah pawh kha khatiang lam kha kan ngaihtuah a pastor pathum an tel kan ti ve ve. Tunge pakhat pawh kha ka hre tawh chuang lo. An nupui te an na vek a an pasal te chu an zia awm kan lo ti vel ve mai mai a. Kha kha ka rawi ka rilru hian min sawi tak a chuan kei a sawi piang in kha kha ka lo hre chhuak a aw unau tih pawh kha ka lo hre lo a ka ti a. Mahse kan la naupang al tuk halkha nu kha kan lo ti ve mai a. Kha tin te kha englo ka rawn sawi duh a nih chu Upuia sermon atang ka nu tanin nunah khanin chiang takin ka hria khami rual rual khan ka nu pawh hi tetti ropui tak keimahni chhungkua atanga ka nu ka tetti ber Pathian rinchhantute ni khawp zia Pathian hi engkimah kan lo rinchhan chuan thil hi tih theih lo lo awm lo a ni tih hi Pathian paitu Pathian paitu kan chhungnungah Isua Krista paitu kan nih kha chuan ti kha tunah khan tetti ka hmuh phah in Pu Bawka te farnu in nihna kha kan hre chhuak thar hnai lutuk a hma khan kan lo in hre chhuak lo a ka nu hnenah ka sawi ka nu khan ka nu zirsan chutin min tia min hau hrep mai a i nun engmah sawi na nge min ti ka nu in aw um chilh loh hi chuan hmun hla ta tah kha chu sawi mah ula in hrefiah dawn chuang lo a ka tia a tia ka nu pawh chuan a lo sawi chuang lo maw tun hnuah te chauh hian kan inhria a te te kha ka rawn sawi ve duh a nih chu remchang a. Engpawh leh nichin a ka thusawi kha ka vai bata ni tlemin kan sawi ve ka sawi ka sawi mai kha khati khan America. Hmanah chuan ABM tih a nih kha maw America Baptist Church te ania ABM kha kan lo ni ta a Laitlang pumpui kha ABM kan lo nia chuan 47 vel atang khan hlimlamna kha Zawnbawm kha Mizoram atangin a rawn lut ta khalai tang khan hlimlam leh khuangvuak a awm avangin 48 kum khan khua Satawmah Laitlang pumpui meeting tha eniam siwipui a awm a chulai atang khan kan khua kha min lo hlimlam kan nih avangin Baptist atangin Hualngo tlangtlawn kha min lo hnawl ta a ni. Min lo hnawl atang khan khami atang khan kohhran dang helaia awmsa te khan khuti lai Tahana awmsa tunge Pu Sapa te ho eng enge sap an nih kha maw an ni pawn missionary ho kha khang kha lehkhabu ah fel tak an ziah mi a awm. Chu mi tho hnenah khan hei awptu kan nei tawh lo va min lo bul tiin an zuk dil a, an nih in hei laia Kawlram tuna Nichin Thana chu kan tih hi BCC an tia Burma Baptist Convention ah khan lehkha an zuk theh lut a, chulai tang khan an rawn khawn pi aw chulai tangin Taiwan in Methodi kha kan tlang tawn ah khan khami Baptist in an hnawl ta Baptist kawhhran zong zong kha an an la ta a voikhatnak ah tam fe nih kha chutiang chuan nia chuan Presbyterian an rawn lut bawk a ICB khami a lo lut hmasa ber kha ICB an nia maw khati khan an rawn lut a chuanin keini khua kha chu ka pa khat a awm avang khan eng pawh ni se ani kha chu Methodist ah a lut tawh lo a lut lo va heti laia kan khua awm sa Baptist ho kha a enkawl hlen a, a thih ni thlengin a tih theih ang tawkin a enkawl chuan kan khua pawh khan kohhran dang ICB a rawn lut ve tho a, kan naupan lai chuan ICB leh Baptist kha oi a an lo in hmanlai awm dan zia chu in hre pha lo ang a, pawl dang han luh hian maw an lo in er lutuk a, khilai a kal chu tua maw ka tia Baptist nu a lo ni teh ang mai mai, khilai a kawng sira ek ka hmuh chu tu ek nge ka tia ICB ek a lo ni teh ang mai mai khan maw an lo in ti a kan khua hian an lo in ngeih lo lutuk amaherawh chu tunah chuan khang ICB pawh kha an awm tawh lo a tunah chuan EFC kohhran EFC ka ti ni lo a EMC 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 le keimahni Baptist kha kan awm a kan Hualngo tlang tluan ah hian kan khua hemi atanga rih thleng hemi zawng zawng ah hian kan khua chauh ania Baptist awm ni chu chu keini chu kan area chu Falam atangin min rawn uk a Falam area chuan Lairal zawngte lam tlang tluan nen sawn area khatah kan awm a chuan kan khua chu tunah chuan thangthar hunah chuan a min hi a che tawh a, a lo darh zai zel tur a ni. Kohhran te chu a tu pua tur fa pawh tam tak nei a, chi pua turin Pathian a duh ang kha nia. Chuvang thawktu tam tak an lo chhuak a, ringtu tam tak an lo awm a, chuanin kan khua te pawh tunah engmah tuna hma anga inrem lohna pawh awm lo, kohhran pahnih a awm, mikhual an lo kal, an kohhran lo kal chuan kan inkhawmpui, lehlam an kal khawmpui, Christmas pawh hmun khat a siam, chutiang chuan kan khua chuan lungrual takin kan lo awm a, chuan kan khuaah chuan Baptist biakinn chu a la awm reng a, tunah ka pa a dam lai khan 42 khan Rangva biakinn a lo sa a, Hualngo tlang tuana Rangva biakinn hmasa ber a lo ni. Chuan hnathawng sen ni tah khan tuna kan pastor Lianthuaman brick building in a rawn sa leh a, chutah pawh Hualngo tlang tuana brick building a biakinn nei hmasa ber chu Satawm kha kan lo ni a, biakinn hmingah chuan Reverend Bawka Memorial Baptist Church tiin a hming an dah a, chutiang kan khuah khan a awm ve a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Chuanin tun inkah buaiah khan kan khuah khan inkahna kha a awm a, ram sipai le hemi sipai kha keimahni sipai le sipai khan inkap a, kan khua te kha ral an tlan a, tun hi kan khua pawh awm hlei thei lovin lo lamah te an awm a, lehlam ralah te an awm a, a miu miu in dawrkhel ah pawh ral an va tlan tam deuh mai, chutiang vei vel chuanin kan awm a, kan khua pawh kha thin dai lovin kan awm a ni. Tuibual leh kan khua hi mel hnih chauh a inhla a, Tuibual ah hian sipai an awm tlat a, police an ni bawk a, chuvangin englai pawhin indo thei reng a ni a, chu chu in tawngtai hun in hriat changin kan khua tan pawh min lo ṭawngṭai sak turin ka dil che u a, chuan rinna lamah pawh eng nge ni tute tawh tin rawh an nih theihna turin chumi pawh kha min lo ṭawngṭai sak pui theuh ang chu ti. Vawiin a lo kal te hi ṭawngṭai mi leh thlarau mi hlir in nih avangin chumi chu in zavai a min ṭawngṭai sak turin ka rawn dil duh bik che a ni ka lo ni. Vawiin chu U Vana pualin a nih avang ka rawn sawi a, ka pu tena hei zoom atanga kan eng loh kha chuan khami zan kha chuan ka sawi tawh. Chuleh tun kan sawi kan sawi a Pu Bawka chanchin hi a tam lutuk unau ten in hre thar a maw a lawmawm viau. Chuan kei pawh ka rawn chuang reng a, Pu Bawka hian a hming hi amah Zahau ram Ngawn ram Hualngo tlang tluan maw khami kha a ram a ram kha a zoh tam em avang khan a lawm a hei mi ka hming a sak hi ania Lalthanzam hi a ti hi maw chu chu tun angah hian a chang leh lal hi min paih bo sak a an duh duh hian min hming hi an rawn pe tawh kha thei lutuk a ka pu in a a mi mi tam tak chuan ka pu ka pa pa hi khawlal a nih vangin khami lal khi a chawi emaw an ti a ni lo. Ka pu Bawka hian amah Pathian lal a lo van lal fapa hi a lo chawi hi a lo nia maw? Chuvang hian ka chhuang em em a ni tih kha ka sawi duh a, sawi tur chu tam khawp mai mahse U Vana puala ka sawi duh chu michina Puia pawn a rawn sawi a, Siapuia pawn Reverend Puia pawn a zaidam zia hi chu mak tak a nia tu pawhin kan hria. Ti mai ang hetia kan han awm ho hian tanin an vin hlawk hlawk te hianin voi khat pawh eng emaw cheng a pe chumi sir sari ka pek kai angai ti zo a tia ran vin ta u vana chu zawi hriat thei lo in a sawi a tan u vana hi thin a rim na tawng a zawi tel tel a mi chu na i ran an i ran au khum khan A tawng ka hre der lo ka tia a dan a lo a tia a zai dam a nia. Keini unau hi chu ri buan buan chi mahse ani khi chu khatianga i rilru sei leh zaidam a nia. Tam tak chu i ka nau tan hi tawng buan buan leh ang buan buan te mi hmuh a rem lo tur pawh hi a lo hup mawi tu hi an nia. Chu keini chhung hi min chawi mawi em em a. Chuan keipawh rilru na leh hliam a ka awm pawh hian ka sawi hianin min ka thla lang vang min hauhtu a nia. Ka ngai thin khawp mai tunah van upa upa thla hauhtu kan nei tawh lo a. Ani uvan a ber ka tia uvan tia rin lo taka min kan san chu na ka tia ni. Mahse lunglenna lam hi chu ka sawi duh lo a, kan ngaih hi chu a rei tial tial a, kan ngai tial tial a ni mai. Ka lawm em em chu amah thlarau bo vei mi tani Uvan a piangthar hma tani piangthar hmasa a pianthar hma pawn ani pawh tam takin tani pawh harsatna a lo tuar a, pasal te vangin peisat hmuh maw a lo neih avangin a pasal chu a lo piangthar ta a. Chumi hnuah chuanin thlarau bo hi an rawn vei em em a an nupa in. Chu chu ani pawh Uvana pawn khatiang thlarau bo a vei zingah hian kan pa pawh hi a vei em em a khan. Kan pa pawh hi lungruh lutuk, fing inti lutuk, Pathian hi ngaihsak thei lo a ni nimahsela Uvana te nupa an rawn kal a, January, February thla thih dawn khan January thla hian an rawn kal a, rin loh takin an rawn kal a, December zawk nge kha kha ka aw December ni mahse hma te an rawn chu an rawn kal. Chutah chuan Pathian thu chu an rawn hrilh ta, kei kha chu rawng ka bawl a, khatin lo lo hrilh mai ru ka ti a, ka awm kha chuan a inti ngai tha duh leh lo ang a ka ti a, an nupa khan an hrilh kha, khami ni chuan rin deuh takah chuanin kan pa chuan Isua chu let khan a inhlan ta a ni. Chu chu ka tih duhna chu ah tani chu ka nau a ni a, min lo vei ang a, min lo hmangaih em em ang, mahse u vana zawk chuan a Eng nge tiang e, ngaihsak lo ang khan awm se, kan pa thleng thleng khan a rawn vei a, khatiang a an rawn kal te khi ka lawm lutuk kha, ka u Vanna leh Tani vang hian kan pa pawh piangtharin chatuan ram min pansan a, tam takah kei pawh kan pa ka ngaihtuah hi khat atang khanin engtin nge ka ngaihtuah duh zan khan ka ngai lo ka ti mai ang chu, piangthar loin awm se la hei. kal tur ni se kan rilru chuan a ngawih ngawih a mahse khang rilru natna vak chawng a khan tuar lo khan hetianga Pathian hma a hruai thlengtu hi anmahni nupa nih u vana kha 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 ka hriat rengna pakhat a nia zawi te te khan an insawi a tanin a sawi bawk khatiang te te chuan A nunah hian entawn tur hi a tam lutuk a, tuna ka sawi zawng chu ka duh tawk mai ang a, engpawh leh hun a rei tawh a maw? Chu ama puala vawiin mi hei zawng Lalpa'n min tirh khawm hi ropui ka tel Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuvangin in rawn kalna hi U Vana in hmangaih a, in rawn kalna in thasen in hun sen zawng zawng hi Lalpa'n hriat sak reng che u sela, a tharin malsawm che u rawh se. Amen. Ṭha a petu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Zingcaan ah hi bantuk in kan ruah khawh lo a tin lei ah Bawipa nih caan le program a kan tuahpiak i hika kan pa bik a simi zong a kan um a kan kaltak dih hnu ah hi vialte hi bantukin Bawipa nih tonnak caan ṭha a kan pek i nan vui kan hmuh tik hna hin nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei upatnak zong kan pek hna ti kha hmasa bik ah chim ka duh. I a tawinak tein ka vun chim lai i atu hika ah hin ka pavan kan hei ti kan nih nih cun mu khati khan ka pa zong hi khuakhat i a ummi cu kan si lo nain ka u tiah an rak auhmi si. Anmah nih hin a khi kan ca zong ah khin ngaih tuahsaknak khi an kan ngaih ngai ti khi ka chim ka langhter duh. Ni a tawinak in ka chim ahcun mah kong i chim hi a ṭha lem lo nain Pathian nih a ka dawt ve i dam mi dam lo tuk ka si nain Bawipa damnak na ka pek ahcun na rian ka ṭuan lai ti hi Pathian sinah ka thlacamnak hi a rak si ve i khati khan Pathian nih damnak a rak ka pek hnu ah CCOC 83 te mah kha CCOC a hmasa bik te ah khan aw Bawipa nih damnak a ka pek ruangah ka kal ve lai ka ti i CCOC rianṭuannak ah khan kum hnih kaa pe i thlanglei Laitlang ah ka kal i kha hnu ah khan a kum thumnak ah khan Ṭhawng Gospel ah ka chiah i Tedim ah tinṭan kan kai hnu ah Hakha ah khan thok ding a si i mah lio te ahcun kei kha atu Naypyidaw i ummi Timote pahrang an timi nih khan Matupi Bible sianginn ah khan te principal a rak ṭuan thok kha si ve. Parewa ah khan anih kha Netawn khan a rak um lio kan i thei cang. CCOC ka rak kal ah khan mu mah kha si tikah khan kan i tong hna i khati khan ZPC upa vialte kha anmah meeting dingah Hakha khan i tong ti i Timote pa hrang nih khan ka thih tiang Pathian rian ka ṭuan lai na ti a si ahcun CCOC kal ti hlah Bible sianginn kai cang a ka ti. Cucaah cun keimah ka ṭuannak ah hin Matupi ah hin na kai ve lai a rak ka ti i kha lio ah khan association pakhat ah minung pahnih le lawng kha khuaiṭan si kai kho ding in maw mah si kan nih kha HCBA Hakha Association i ummi kan si tikah a sia kei cu kanmah association ah minung pahnih an tling cang caah khan kei cu khuaiṭan ka ting ti lo e ka ti tikah khan kha kong kha kaan hal lo. Siaci pakhat ka si. Siaci pakhat ani in kai kan ti ah khan cu ka nawl kha ngai ko a rak ka ti kha ti te khan khatlei kam in an rak ka capo tawn i na na le hmuh i Bible siang na kai mi ti an rak ka ti tawn ti khan na le hmuh in Bible siang na kai mi ti khan an rak ka capo tawn i khati te khan Pathian zaangfahnak thawngin kum li tiang kha ka dih hnu ah kum kum hnih kum hnihnak ka rak kai ah hin ka chim duhmi te cu a kum hnihnak ka kai ah hin atu hi ka pavan le ka pachawn kan ti a um a um mu Hakha ummi anmah nih khan ka pa le sinah khan an rak timi cu zeipaoh si zongah bia ca ulaw rak tlung ṭhan seh si lawngah kanmah nih kan chiah lai kanmah nih kan zoh lai ti khan an rak ti. Asinain ka pale nih khan an rak ka cah i mah lio ahcun Baptist kha biapi bik in kan ruah i ti bu dang kha cu a si lo bantuk khin kan rak ruah tikah khan Baptist kha kan rak ri tuk ka ti lai cu. Kan rak rit tuk ruangah khan ah ka kiar lai lo. Zeicah ticun makai ka kai ahcun vei pei si zei si a pei um ka hauh ve lai cu ka rak ti ko. Anmah nih an ka chiah ka kai ko lai cu anmah sinah si zei si um pei ka hauh ve lai cu a si thiam le ka kiar bak lai lo ka hin duhsak piaknak a rak kan ngeihmi an si ti kha ka langhter duhmi si. I a karlak ah khat khan kan umnak kha aa dang cio i hika ah hin Pathian rian te an vun ṭuan i an nupa tein motor accident an ton lio zongah an thawngpang cu kan theih i a thi ding bak in kan rak ruahmi si hika ah hin mu ka dutan asinain atu cu Bawipa nih unau a kan ti ka nu si ti lo ka u a si cang mah kha si kan rak theih a thi dingin kan rak ruah ko nain nihin ni ah a thi dingmi tu a nung i a thi lo ding i kan rak ruahmi tu ah a thi. Bawipa khuakhannak hi mu minung nih kan hngal kho lo. Cucaah cun atu zongah hika hika rian an ṭuan i an dam lio te hin an thawngpang cu ka theih Rangoon zong hi ka phan lengmang nain hika hi phanh ka duh nain ka phanhpitu an um bak lo. A ka phanhpitu an um lo, ka phan kho lo. Asinain atu ah hi Rangoon ka rak phanhnak hi ka bia sau ve ko seh ti. Atu COVID chungah khan atu thla sarih thla maw cun July thla ni sarih ah khan ka naunu nih a kan thih tak i cun ni sarih ah khan anih nih a kan kal tak i ni 16 ah khan an pa nih a kan kal tak. An unau nu atu Kalaymyo Ṭawngphela ah khin trust atu cu Pu Paing Cawng si cang i ti trust Pu Paing Cawng ngeitu khi an si. An nupa bak in khat khan an kan kal tak ve tikah khan kan fale tete kha fanu pakhat le fapa pali an nei anmah hi. Sinan an fale hi innchungkhar he um dihmi an si cang ko nain khaka hmun te ah khan ka umpi hna i atu lio ah cun mi nih an kan ṭih dih i khati khan mu mileng zong kan ngei lo, ṭhutpitu zong kan ngei lo, khati te bak khan kan um. Asinain ka lung a tling mi pakhat cu minung sinak lei kap in mu ka nau kha inn te ah si tikah khati khan thlacamnak te he thlan ah kan thlah mi mi tampi zultu cu kan ngei lo na tein pastor thlacam piaktu le thlan tu maw service hman piaktu te kan ngei e. Bawipa na ṭha ko. Topitu kan ngeih lo zongah mi aho mi thazaang petu kan ngeih lo zongah Bawipa nangmah nih na kan umpi. A rauh hlan ah an pa nih ni kuanak ah khat khan a kan liam tak ṭhan tikah khan anih kha sizung ah i kan kalpi ka ti lai cu sizung ah khan kan va kalpi nain a si kho ti lo. A zan ah khan a si thu kha a kai a kai a kai i kan kalpi zan bak khan a si chu zaruk a khat ah khan cun zeitin kan lo in ka te khan mu a si ma te khan a kan liam tak ve i sibawi te nih khan a zei paoh si zongah midang vei bantukin hika te ah hin thlan ah kalpi si ko seh ti an ti tikah zei paoh si zong kan zaangfah u. A rianṭuannak te a pal ta lo ahcun maw a rianṭuannak te a pal ta lo ahcun zeitindah a si khawh lai ca cun kan zaangfah ko law kan ṭhung bak lai lo, motor tein kan kalpi lai maw a rianṭuannak hmun le hma te ah khan khaka te ah khan thlahnak te hi kan tuah ta lai minung sinak in ti ma ti khan kan lungtlinnak tein kan ti hna i kan oih ve. Khati te khan thlan ah cun kanmah kan ka fale pawl te he maw khati te khan pastor pawl te he khan kan va kalpi kan va vui mi a si i khan hnu ah khan hika in an fa lai pa atu vai ah khin Sule lei ah khin um Sule chauhpita lei ah khin mu maka khan um mi an um ve. A lai pa hi a dam lo tuk ve ti si sizung ah khan um cun a nupi kha le nau nei ding kha si i an nau a hniang bik pa te kha kan va kalpi kan kalter ko na te khan anmah amah lawng khan anih nih khan a upa kha sizung ah a umpi ve. A nupi kha le nau nei ding si tikah khan a zeiti hmanh khan aa tuah thiam lo i kei kha nungak bik ka ti lai cu nungak bik an lakah nungak bik ka si ruangah khan kha zei paoh si zong ah rak ra law kan hna a ngam deuh lai an ka ti i atu hi thla thum leng ka umnak si cang. Khatite khan ka fale zong kha Pathian zaangfahnak tein an dam, nau zong an ngei. Khathen ka duhnak paoh a leng kha ka chuak thiam i nikhat cu khika Sanchawng ah khin ka nau ṭuan kuai ka nau le an um ve i mah kha khan ka nau le nih khan a kanmah zong hitihin COVID cu kan si nain kan dam cang ko. Khati na na manh ko cun kan rak in don lai ti ka nau nu khan a rak ka don i mah ni ah khan hika kan nau nu pakhat nih vai ah phahsah pala lei ah thlacam ah kal usih tiah a ka ti a ka sawm i aw kal cu ka duh ko sinatein thaizing cu ka nau le inn ah Sanchawng lei ah khan ka va kal lai ka riak lai lo thlacam kal ka duh ka rak ti hna lai i ka riak lai lo ka rak kir ṭhan le thaizing kan kal te lai ti khan ka ti i mah khan kan rak ra i a thaizing cun kan rak ra i ka ruah lo pin hika Phahsahpala thlacamnak a ti tikah mu kan rak phanh tikah cun hika bak hi a rak si ko tikah aw Pathian rianṭuannak hi a mak tuk ka ti. Pathian rianṭuannak hi a mak tuk. Thlaphuah thiamtu nih Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Pathian khuakhannak hi minung thinlung ruahnak nih a phan hrimhrim lo. Mah cun hika kan vun phan tikah cun hika utan nih khan zeipaoh si zongah na kal bak ti lai lo ti kha si ko. Na kal ti lai lo, na fale zong an dam cang, nau zong an ngei cang, zeidah na tuahnak na tuah ding a um ti ti khan a ka ti ve. Nan khua kha ka ruah ve, zan thum lawng ka riak lai ka ti. Zan thum lawng ka riak lai, zan thum a pin cu a ngah lo ka ti tikah khan ka rem lo kha bantuk kha ka rem lo a ka ti ve. Ka rem lo. Na rem lo zong ah khan na rem lo a si ahcun ka riak lai ka rak ra ti ka ka ṭin lai ka rak ra ti lai lo ka ti. Asinatein Bawipa sin ah kan Bawipa khan nawl si ko seh ka ti. Khati te khan Bawipa nih herh a ti ve ruangah khan mu a zan thum lawng si lo atu hi ka nal peng i zan zeizat tik ka riah te lai ka thei ti lo. Khati khan ka rak lut tik ka luh tikah khan ka thinlung ah hin bia hi a um peng. A khaan tete kha Bawipa nih a ka relter. Kan va lut i kha tikah khan oh hi thil hi cu a mak tuk ka ti. Ka kaan ka chim thiam lo a mak. Asinain ka kaan ka phuang thiam lo. Kan unau in khan bia cu kan i el na duh zong ka duh lo, ka zum lo, ka pom lo. Na pom lo ahcun ka kal ko. Ka thin kan i ti ko cu. Asinain thil a rak ummi te kha a um ruangah hallelujah a rak um ruangah khan kha kha bia te kha i Bawipa nih a tette caah ka ti lai cu a tette caah khan a rak ka thlah ve ruangah khan ka ṭin kho ve lo atu tiang hi ka um i khati khan zan khat cu hi kan fale pawl khan rak ra hi ka fale zong nih a tlai tuk cun vei hlah u law thaizing vei lei program zong um ri khan kan tian kan phan pi asinain kan vun ṭhu hiah pi ka timi cu utan zeipaoh si zongah atu cu ka chim ko lai na zumh le zumh lo tu cu nangmah nawl ka ti na zumh le zumh lo tu cu nangmah nawl i zeicah ti cun hitin ka lut ti kei cu profet zong ka si lo maw zeihmanh ka si lo asinain ka lut ti Bawipa nih ram kha ka chekter tikah ka ti khika i nan chiahmi ti um khi zei bantuk ti um dah si zei ruangah dah nan chiah ti khan ka ti ka hal i mah khan a ka chim a sullam kha maw an chiahnak a umnak sullam kha a ka chim mah ah khan ka timi cu Aw zeipaoh si zongah hi ram te hi ka ti hi ram te hi Hakha ah khan Bawipa nih a ka ṭenter ve ruangah mu hi a tak ram hi atu ah hin khuaka hmanh ah dir kho lo ka ṭenmi te a si ruangah khan hika ah hin phuan chuak ding ah hin Bawipa nih a timhtuahmi si ko rua ram a ka chekter tikah hika ah khin nan chiahmi ah Healing water. Healing water a ti maw healing water cun khika ah khin an catarmi te kha vawleicung khuazip kip ah kal u law ka thawngṭha chim u timi lawng si loin nawlngeihnak vialte kan kan pek cang hna ti maw nawlngeihnak vialte kan pek hna mithi zong an tho lai rul sivai zong nih an tei hna lai lo timi Bible cacang kha khakha ka hmuh tikah aw hihi pei amah rian Bawipa nih a rak khinhmi si ko hi ti ka thinlung ah a um ve i cucaah cun kha ti kha ka chim tikah khan amah u tan zong nih a ka timi cu ah kum saupi kum 40 a liam cang hi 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 Bawipa nih a rak ka pekmi hrimhrim a si caah hihi cu zeipaoh a si zong ah a si a si a tette a Bawipa nih a ka dirter ve ruangah mu cun khakha tette kha kan ka caah amah kha tette a si ve cang a caah kei kha a tette ka si ve cang tette bakin Bawipa nih kha ti khan kan unau te khan zei kan ti lai ram kha kan komh ka ti lai cu a kan komh amah belte hitihin khatlei kam ah amah zong nih a ka timi cu ah khika ah khin na fale zong an um Kalaymyo ah lo tete zong na ngei tikah na thinlung umnak ah na thil a umnak ah na thinlung na chaw umnak ah na lung um tiah Bible chungah a um bantuk in maw nangmah na mipum cu a um ko nain na thinlung cu na chaw umnak ah um ko lai cu a ti na chaw a si ko a hmaan ko a um ko e ka thinlung ah hin mu a um ko zeicah ti cun kei zong hi kan kan pa nih fa pahnih te kan ngeih hnu fapa pahnih te kan pek hnu kan pa nih a kan thih tak mi khi si ve tikah ka fapa upa tu cu US a um ngakchia deuh pa tu cu nupi cu a ngei ve ko na khin ti a zei khuasak hmanh khi a ruat kho lo mi bak khi si atu hmanh nih hin ti purun var te an ngeih lo zongah ka nu. parun var kan ngei ti lo kan umak phet kan ngei ti lo ti bakin phone a rak ka chawn mi khi si dir hmun he dir mi mu. Asinain Bawipa nih a herh a ti a si ahcun Bawipa nih ṭawan a lak ṭhiamṭhiam ko lai ti khi ka thinlung um. Bawipa sinah zeizong vialte kan khin dih ko lai. Bawipa nih kan kephau a kan zohpiaktu cu amah a si ko. Jeremiah 29 11 ah khan nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh. Cucu vanchiatnak a si lo, hmailei ruahchannak ca le thluachuah nan hmuhnak ding ca a si a kan ti tikah hin taksa thlarau ah a kan timi bia kha Bawipa nih a kan timi bia kha a si ko caah nihin ni caan ah amah nih a kan kephau a kan zohpiaktu a si. Ṭawan a kan latu zong amah a si ko caah hin a tampi in ka chim thiam lo. Cucaah cun Bawipa program minung nih kan theih khawh lo caah hi program kong zong ah hin a hlei tein keimah ca zong ah hin mu thlacamnak he rak ka ngeihpi ve ko u, rak ka bawm ve ko u. Bawipa nih kan unau in i tuai i tuai i hi program hi a tlinter duh i a ka herh ve a si a si ahcun zeidah ka fale cu amah Pathian nih pei ṭawan a lak ko hna cu. Keimah nih zeitik hmanh in ka tuah khawhmi hna an si lo. I atu ah maticun a lang in phone an rak ka chawnh hmanh ah khan mu an caah tuahpiak khawhnak hi ka ngei hlei lo. Asinain aw ka fale kha nun zia thiam u, nan ca Bawipa nih khua khan lai, Jehovah Jireh pei um ko cu ka vun ti a thaizing ah khan Bawipa nih khua a rak khan ti kan ruah lo tupi in ka fale caah Bawipa nih khan khua a khan ko timi kha mah ca cun ka fale zong nih kha kha thil te kha an hmuh thiam i i nu thuthlung ah nu thuthlung ah lung awṭawmnak ngeih lo tein mu nu thuthlung aa hrawm khomi an si khawhnak ding ca zong kha thlacam rak ka bawm ve u ti zong kha chimnak nawl ka ngeih lio caan te ah khan mu ka tenh chih duhmi a si ve. I cucaah cun mi tampi ka chim thiam lo. Bawipa program a si. Nihin ni caan ah Jesuh Khrih ah innchungkhar khatmi kan sinak zong kha Bawipa nih a ka hmuhter tikah minung mit hmuhnak ah cun aw tu a u tan accident an ton lio ah hal khanu a si rua tiah kan ruah i ruat hlah usih law timi kha khakha hal khanu tiah ruat hlah usih law arti te zong kan va pek ve hnga ti cu mu. Hal khanu a si zong ah khan Pathian sin i a rami dawtnak te a um ahcun hal khanu zong kha pek ding si ko ee ka chim duhmi cu mu. Asinain Bawipa a ṭhat ruangah nihin ni caan ah miphun thleidannak zong Zion tlang ahcun miphun thleidannak a um ti lo. Hallelujah! Miphun thleidannak a um ti lo. Kan holh zong aa khat dih ko ee, kan i thei dih fawn ko. Hallelujah! Hallelujah! Atu ah hin mu Mizo holh zong hi ka theih ko cu ka chim kho lo. Nan chimmi ka theih dih. Hakha kan kan theih dih ko cu. Cucaah cun nihin ni caan ah Bawipa ṭha kei zong Jesuh Khrih ah ka innchungkhar khat a simi nan mithmai te kaan hmuh hna tikah hin nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i nan innchungkhar ka sinak kha rak ka phiat hlah u ti zong kha Jesuh min in ca kaan duh ve hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Amen. Soi duh cu ka nei lo a Lalpa nan ti le December ni li kha wana min kalsan thlanga na kha ka booking hle hri cho khawngaih takin in hun min pe le ru te kha soi ka duh. Mas nen kan tuai dawn. Pi nih ngen na an soi kha. Ni e cozah leng khom pawl ah Muani hi ama tang member isa ne ama i phone number kha dang deuh tawh nge ni Ni a dang. An contact thin ah a fuh thei ngat lo ah. Kan dang pu tu min puak sa. Aw kha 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 hi kan in sawm chuak lei thei tawh hrin lo a. Ta sen i phone number te kha maw kha kha Ka ka ching la. Aw Tichuan hemi englo pawh hin OMS ah pawh khan in hming ka awm reng thin a. Kha pawh kha engmaw chin ah khan khami member fee thun loh kum ah khan chuan a awm lo thin a. Kha pawh kha a tharin a awm loh chuan maw thun turin kan lo ti leh mai dawn nia. Tin Zozai Lengkhawm pawl hi hei kan hriat ang hian a din dan hi i mumal nei taka din ni turin Kum 2015 October 23 khan Myo Pu Selkhuma te inn ah din an i. Hihi umze nei tak le kalphung nei takin din ni seh an ti. Cucu a din chan pawh chi thum in a nei ve. A din chan hi lengkhawm zai in pawl ho na tan pakhatnak an i. Pahnihnak ah cun khor chung na hnemtu a tan. Khor chung na tu tu pawh in sawm theih, ṭhatnak pawh sawm theih. Sawm ah hin engmah man nei lo le in engmah in pawh tum ngai lo. Mahse in men tum ang a men pek ang kha cu lawng takin kan pom ṭhin a. Chung cu ani a pathumnak ah cun ṭhangthar ten lengkhawm zai an lo thiam theih zel na tan ti a nia. A bik takin keini hi lengkhawm zai ah cun kan i kawm thei a, kan zai ho thei. Kan fate le zel kha an zai thei ngem ti kha ngaihtuah ngai ta. Hei hin kan sakhuana pawh a ti het zual a, keimah nih pawh pakhat le pakhat in pumkhatnak mi a siam zual ta a. Cucu a din chan te pathum a ni. Tin a thil tum te ah hin cun lengkhawm zai a lo vul le zel theih na tan ah lengkhawm zai hi mi tam takin kei tu nak point mi tam takin kan thiam lo a, mahsela kan sak kan sak kan thiam chawk ve. Kha kha tivultu kan nih theih turin pahnihnak ah cun Christian nun zamawi lantirna tan ti a nia. Christian nun zamawi sakhaw dang reng cu Christian ho hi min hmu a mawi min ti em na san cu kan vai kan zai ho dial dial a hetia a hlim tak kan zai kut kan beng hlim tak kan lam kan zai ho dial dial hi kan nun zamawi lantirna pakhat a nia. Hei hi lenkhawm zai he i lantir zel ang u ti a ni. A pathumnak ah cun kawhhran hrang hrang in suikhawm tan ti a ni. Rengmun ah kawhhran hi a bik tein Chin Combine ah khan kawhhran a lan dan kawhhran 22 kan um a. A ṭhenkhat cun kawhhran din ve ni sinah member mahni cipui paoh nei lo. Kawl member pal ah inn li nga vel nei tiang te paoh kan um a. Ṭhenkhat cu kawhhran lian taktuk kan um a. Heng ho hi kawhhran lian hian cun an khormi khua hian an zia um a. Kawhhran te hian harsatna tam tak an tong leh zual ta a. Chung cu tin kawhhran ah cun thurin in an lo vang te. Tunma ah cun Baptist le Baptist lo ringawt pawh tlang ah pawh khin a ṭhenawm pawh in pe hlei thei lo kha nia. A hnu ah Wesleyan le Methodist ti ke ringawt ta pawh khan unau te pawh a in tuithlar phah te pawh khan a um a. Chutiang chuan i FC le UPC han tih vang ringawt te hian a in be thei miah lo, a in ngaih miah lo kan awm a. Khang zawng zawng avang khan kan in pumkhat theih lohna kha hemi lengkhawm zai hian chuan kohhran dai a awm tawh lo a, hnam dai a awm tawh lo a, tawng dai a awm lo a, kan vai inlungrualna Calvary tlangah chuan kan vai pumkhat kan ni e. Zo khat zo emi zo zai lengkhawm zai hian i kan vai i pumkhatna i siam ang u tihna angin tuna a thil tum te pathum te kha a kalpui mek a ni. Tunah pawh hei lengkhawm zai zo zai lengkhawm pawl kan han kalkhawm chu kohhran hrang hrang kan nia. Kan zai a kan tui a kan inmil em em mai a. Chutiang chuan zo zai lengkhawm pawl hi a zawm lo te pawhin rawn zawm vek turin kan insawm leh duh a ni. Tin, zawmah hian member fee a awm lo a, zo zai lengkhawmah chuan hming leh phone number pek kha ni mai. Kha kha in a lenkhawmna a awmna apiangah rawn phone a insawm ang kha a ni mai. Chu zawng chu kan rawn puan theih te ne kan lawm e. Vawiin kan kal khawm chu a man hla hle mai. Thu leh hla a tha tha bawk. Kan tui tlang a ni. Vawiin kan inhmukhawm chu kan hlawhtling nasa a lawmawm. He tunah chuan kan hun tawp lam kan lo thleng tawh a. Ka pi Muani Hlathlan Reverend Bawk a hlap khawh maw? Hun leh kum ten ral zel kan hlim lai ni te zawng nen tih hla hi kan vai dingin kan sang a, Reverend Daniel-a'n malsawmna in kan hun te min tih tawp sak ang. 哈利路亚！ သန့်ရှင်း မြင့်မြတ်ဆုံးလင်တော်မူထသော ထာဝရမြတ်စွာသောအဖ သားသမီးတို့ အင်မတန်မှ ချစ်ခင်လေးစားရတဲ့ ကပ္ပပန်း ခေါ်တော်မူခြင်းခံရတဲ့ လေးလမြောက်နေ့မှာ ဤမျှလောက်သော ယုံကြည်သူသားသမီးများကို ဤနေရာသို့ အရောက်ပို့ဆောင်ပြီးမှ အတူတကွ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းနိုင်ရတဲ့ခွင့် နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူနိုင်ရတဲ့ခွင့် သက်သေခံဝေငှနိုင်ရတဲ့ခွင့် တယောက်နဲ့တယောက် ခွန်အားပေးပြီးမှ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းရင်းနဲ့ မိတ်သဟာယဖွဲ့နိုင်ရတဲ့ အခွင့်ထူး ကိုယ်တော်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် နာမတော်ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဟာလေလုယာ။ ကိုယ်တော်ရှင် နာမတော်သည် ကမ္ဘာအဆက်ဆက်သာ၍ ဘုန်းကြီးပြီးမှ မင်္ဂလာရှိပါစေ။ ဒီကနေ့မှာ သားသမီးတို့ အယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာပေါ်၌သော်၎င်း အထူးသဖြင့် ဒီမှာရှိနေတဲ့ ကနုသားရဲ့ အသက်တာပေါ် အသက်တာပေါ်၌သော်၎င်း ကိုယ်တော်ရှင်ပြုတဲ့ အံ့ဩဖွယ်ရာ ကိုယ်တော်ရှင်ပြုတဲ့ ကြီးမားတဲ့အမှုများအတွက်ကြောင့် အထူးပဲ ကိုယ်တော်ရှင် နာမတော်ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဟာလေလုယာ။ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ဒီကနေ့မှာ ကိုယ်တော်ရှင်မျက်နှာတော်ကို ထောက်ရှုပြီးမှ သစ္စာရှိစွာဖြင့် ဒီနေရာမှာ ရောက်ရှိလာပြီးမှ ဒီကနုသားကို မေတ္တာလာပို့ကြတဲ့ ယုံကြည်သူသားသမီးတဦးချင်းစီရဲ့ အသက်တာပေါ်၌ ဖခမည်းတော်ဘုရားသခင် ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်၊ သားတော်သခင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်နဲ့ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား၏ မိတ်သဟာယဖွဲ့ခြင်းအပေါင်းတို့သည် ဒီကနေ့မှစ၍ ထာဝရအစဉ်အမြဲ သက်ရောက်တည်ရှိတည်နေပါစေသော။ အာမင်။ request ka duh lawk a. Pastor ma ela khan vai hla sa lawk rawh se.